60 years of media excellence. 60 taon sa paglilingkod. 60 taon sa katotohanan. 60 taon sa pagtindig kasama ang sambayanang Pilipino. Ito ang Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Your trusted source of news and information. Basta Radio Bombo! Oras sa Bombo Radio Iloilo, Philippine Standard Time, 40 minutos na nakaligad sa takna sining alas 11. Welcome sa pagpangalagad sa Bombo Hanay sa Udto diri sa DYFM Bombo Radio Iloilo, ang flagship station sa the number one and most trusted source of news and information, ang Bombo Radio Philippines. Adlaw kita karon sa Huwebes sa Hulyo 23, tuig 2026. Ini mo lang mo ang kurmaan, Bombo Chama Blanco Hover kag karon sa madalakuan kag mga nagapauna nga mga balita. Mga local government unit sa Western Visayas mayara na sa mga equipment sa search and retrieval operation. Apang kulang sa mga trained responders. Duha ka mga lugar sa Western Visayas labing una nga gin-train anungod sa sining search and retrieval operation. Pasig City Police padayon ang investigasyon agud matumo ng mga suspitsado sa separado nga kaso sa pagpatay. Kagawad Bulldog sa Ortiz City proper masami nga nagalupok ang pangalan sa tagsa nga may madakpan ang City Drug Enforcement Unit. Apang punong barangay nagalibog ang ulo. Kung namugi man ang modus ni Kagawad na Bulldog nga kunodo permila siya ginakulang sa kwarta. Sa iban pa nga mga talupang doon karon nga mga balita. Bagyo Quiapo na pabilin ang puwersa. Pila ka mga area sa Luzon ginpainalom sa signal number 1. Kagistoryahan naton sa aton sining mga kasimanwa. Ining pagganubo na sa shortlist sa mga hitman nga posible gin-hire ni Vice Presidenta Sara Duterte suno pa sa National Bureau of Investigation. Komandomdoman kagapon sinigadlaw nagtakop ang ining impeachment pagpanghusisa, no? O may kantanan sini sa unang articles of impeachment or rather nga gin-presentar ang articles of impeachment nga betraying of public trust. Sa aton sining mga kabumbo pinaagi sa grave threat sa aton sining mga kasimanwa. Now, ang day 9 kagapon sining daw ang sitwasyon sinadrete mas ginapuga pagid sa mga senator judges and of course sa sining cross-examination ni Attorney Vinluan sa kay Director Melvin Matibag. Sa aton sining mga kabumbo. Pero kabaliskad sa ginalauman sa mga pumuluyo sa pungsod Pilipinas nga may tumuron, may hingadlan si NBI Director Attorney Matibag nga hitman, no? Nga kontrata ni Vice President Sara Duterte naglabot karon sa mga tinaga nga ongoing ang investigation. Batian man naton ang mga tinaga kang nalantawan taman ang pahayag ni Director Matibag nga hindi pa pwede ma-divulge kag mga person of interest pa lamang ini. Sa aton sinikaron niya nga mga kabumbo. Di sa aton sini nga mga kasimanwa kagapon temprano pa nagtakop ang cross-examination ni Attorney Mark Vinluan kag wala naman iya nag-redirect pa ang lead counsel, no, or lead counsel sa aton sino makabubulo surusablay kitao ang dila ang lead counsel sa prosecution nga si Batangas 2nd District Representative Jinky Luistro. Rason nga ti natagan ang mga senator judges
sang malawig sini nga kay gayunan agod sa aton sini nga mga kabumbo nga mag husisa interrogate further sa kay attorney Matibag. Jerville na iyang ngalan, tapos ang iyang hayo Jinky Bumbo Chris. Ang kilala mo yung Jinky ti sawa pag ni Manny Pacquiao. Hindi ba? Sa aton sini mga kabumbo, but sa kagapon sini daw madamo man sa mga sidelights nga nagklenabo, no? Katulad ng ilang abisang sa kay Senator Robin Padilla. Nga tigin ayo iya si Representative Luistro nga dapat mangin patas ang prosekusyon. Nag-angkon naman ang anay action star, anay bad boy, karon good boy kag nangin senador. Sa aton sini nga mga kabumbo nga si Robin Hood Padilla sa nagkalain-lain man sini iya nga pagkamalaot kag pangyaguta. Tigilayon naman yung nagpagwa sang statement, no? Ang kampo sang senador, no? Ngati ang konteksto sang iya sini nga butsilingon nga dapat mangin patas ang lain iya banwa, no? Hindi iya kay ining gina-mensionar nga mangin patas, no? Ang prosekusyon sa pagdala sa ila siniya nga mga akusasyon kag pagdipinsa, no? Subong man pagdiga sa ina sini nga mga basihan kun nga naglabot sa punto nga mayara sang impeachment or Article 4, no? Ining grave threat nga nagtugaman sang ining angkon sang pagbetray or betraying of betrayal of public trust. Sa aton sini karon nga mga kasimanwa, pero ang ginalauman sang kadaman nga may hingadlan nga hitman, no? Why diri madiga sang prosekusyon, no? Sa aton sini nga mga kabumbo. Karon mayara man sang pagdipinsa diri ang bahin sa National Bureau of Investigation, no? Kay suno pa diri sa kay NBI Director Melvin Matibag, nagnubo na lamang sa 20 ang natumod sa NBI nga person of interest nga posible ginkontrata ni Vice President Sara Duterte bilang assassin, no? Magapatay sa kay President Bongbong Marcos, First Lady Lisa Araneta Marcos, and first cousin, former House Speaker Martin Romualdez. Sa aton sini karon niya nga mga kabumbo, ti suno kay Matibag mayara sila kuno sang listahan, no? Kag mga pangalan kag naistorya na sini nila ang pila diri ka mga pamilya kag kilala nga mga individual. Nagumpisa sila sa madamo nga pangalan kag na-narrow down nila sa mga 20 na lang kuno. Ti ginahulat na lang ang final sini nga pag-identify sa sining mga assassin sa aton sini karon nga mga kabumbo. May mga pangalan naman nga ginauyatan ang National Bureau of Investigation. As a matter of fact, suno kay Atty. Matibag, ang pila sila diri sa aton sini nga mga kabumbo na istorya na nila ang pamilya, no? Sa aton sini karon nga mga kabumbo muning sabat sa kay Senator Judge Joel Villanueva. Sabo sini kuno iya nga proseso, no? Sa aton sini nga mga kabumbo, no? Ti ginapayag nga 3 to 6 months pa agud ma-identify kung sino ang mga personalidad, no? Nga may gin-contact, gin-kontrata, gin-hire ni Vice President Sara Duterte nga mag-carry on sa ginatawag sini karon nga assassination na plot. Sa aton sini karon niya nga mga kabumbo. Ti November ni gin nagkawa sa baba ni Vice President Sara Duterte 2025, no? So December, January, February, March, April, May, June, July. So
8 na kabulan na nagligad, suno kay Attorney Matibag, kinahanglan pagid sang another 3 to 6 months agod finally ma-identify pagid sini nila ang ining mga assassin, no? So silingon kung dugangan mo 3 ka bulan pagid ang July, August, manugsulod naman kita sa August, September, October. Kung himuon ta nga anom, August, September, October, November, December, January of 2027, amo palang iya kag ma-identify ining mga assassin nga kontrata ni Vice President Sara Duterte. Sa aton sini karon niya nga mga kabumbo. Sa diri nga ugada banwa daw dito kag mayara sang paghoy-hoy sang pako sa bahin karon iya sang mga pumuluyo sang pungsod Pilipinas. Gaman, whether supporter ka sa mga Marcos, whether supporter ka sa mga Duterte, no? Ginabantayan mo man ining development, no? Hilabi pa nga sulo sa prosekusyon, no? Si NBI Director Melvin Matibag, hublasan niya kuno sa publiko ang pangalan, ang mga tawo nga kontrata ni Vice Presidenta Sara Duterte. Pero ti bangod siguro sa maid-id nga plastar sa nga panghusisa, hindi pa pwede ma-divulge, no? Ang identity kag posible magahamper ini sa ginapatigayon sini nila nga investigasyon. Sa aton sini nga mga kabumbo. Pero on the other hand, sa aton sini nga mga kuturan, no? Granting for the sake of discussion, ang pamangkot may ginhire gin man bala. May ginhire gin man bala kay ti sa aton sini nga mga kasimanwa, according sa National Bureau of Investigation, sa ila sini nga special agent, sa isa pag ito kabugado nga ringin witness man, no? And sa karon si NBI Director, no? Melvin Matibag naging ang nagapungko sa witness stand, pungko gani witness stand, no? But siyang survey karon bilang witness, sabi sa laysay sa aton sini karon niya nga mga kabumbo, ilaman ginapahayag nga nagumpisa ang investigasyon the day after nga naglapnag ining pahayag ni Vice Presidenta Sara Duterte. So, silingon nga humalin sa tong nagumpisa sila sa ila sining investigation tubtob sa sinima tinion, no? November of 2025, December, January, February, March, April, May, June, July, 8 months after, tubtob subong, way pa sila sang may natumod diri nga contact nga assassin ni Vice President Sara Duterte agod nga mag-carry out sang pagpatay sa presidente, first lady, kag subong man sa anay House Speaker. Sa aton sini karon niya nga mga kabumbo. Bantayan naton kung anong dugang pagid sini karon niya nga magklinabo by siguro balikan tani igo ta sini balikan Wednesday na, on the 29th na, kay sa Monday mayara sang tawag si gani State of the Nation Address si President Bongbong Marcos, kag sa 28th may sesyon ang Senado, no? If I'm not mistaken, sa aton sino mga kabombo. So magkakita ay siguro by Wednesday. Di hulaton taning announcement karon from the Senate Court, no? Kung bala ang 29th ni hasta sa 31st, masulod yapon sa 3 sini kadlaw, sa isa ka semana, 3 kadlaw para iya sa pagtalakay sang impeachment ni Vice President Sara
Zimmerman Duterte. Ang oras naton 55 minutos na nakaligad sa takna sininga lasa 11 driman sa palatuntunan na Bombo Hanay sa udto sa DYFM Bombo Radyo Iloilo. Ang aton sininga Bombo Patrol nagalibot karon sa mga kabanwahanan, hilabi pa nagapadulong sa mga lugar kung saan mayarang kita sa mga drop boxes. No, ginatipon na ini naton kay kada Huwebes nagalibot kita ang tipunon ang mga out of town na entries sa mga kabombo naton. Hingagaw kung hindi ikaw makahingagaw sa paghulog sa imo nga mga entries sa mga designated drop boxes sa mga kabanwanan sa probinsya sa Iloilo, hindi gid magkabalaka kay pwede pa ikaw makahulog sa imo sinima entries diri sa istasyon sa Bombo Radio or sa mga drop box area nga kung saan nahamtang ang Dropbox sang swerte sa palengke promo sa Bombo Radio kag Star FM. Dili naman niya sa palibot sang syudad sang Iloilo. At the same time sa Pizza Bite 5, July 25, 2026 sa kita Haro Big Market. Dira kita magapanigayon sa aton sininga third weekly draw. Palengke draw. Sa aton siniya swerte sa palengke 2026 ang biggest promo of all time. Naman kay 9 million pesos total prizes ang ipapanagtag nationwide sa swerte sa palengke promo sang Bombo Radio kag Star FM. Sa Sabado, sa aton sininga market draw, napulo ang magadaog sang tag-1,000 ka pesos nga cash sa aton sininga market draw. Kag may 500 pesos pa nga valor sang gift pack nga mabaton. Ang gift pack gilalakipan sa isa ka baling nga urukan. May sulod isa ka box ang MX3 Coffee. May napulo ka sachet. Duha ka pack sang kumiyabiyon kag 3 kalata sang Holiday Beef Loaf. Sarang pa nga magdamong imo sininga madagan nga cash prize kay may mga pampang kita dira just like video ke challenge. Ako sa din ang premyo cash. Sa mga kabombo naton, may free sampling ang aton sininga mga sponsor, no? Katulad gid lamang sang Holiday Beef Loaf kag corned beef. May ara man sang panghatag sininga sample dira ang gardenia. Sa aton sininga niya nga mga kabombo. Kag ang Sun Pride Shoppers Tuzino. Kita dito las 7 sa gatimplanuhan dapat timing lang na sa inyo sininga pagpanyendahan. Detalye sa mga nagapaw ng mga balita kag impormasyon naton balikan sa mga pagpalayag sa Bombo Hanay sa Uto pagkatapos ang Bombo Network News. Sa dami ng gagawin, mundo'y mamadaliin. Pero nagbago to dahil sa'yo. Bumabagal ang mundo sa sarap ng luto ko. I want but wonder na lutawid sarsaya. Ang sarsaya, nagbibigay ng kumakapit na linamnam. Bago to! Ang sarap saya, ninanamnam, tumatagal, binabalikan. Pag nandyan ang sarsaya, may sarap at may saya. Saya! Kapit ang sarap, kapit ang saya. Paano ba lamang kalikaw sa aksidente sa dalan? Iyari mga tips nga dapat tandaan sa tion nga nagamaneho. Una, likawan ang masaming nga pagsaylo sang linya. Ang swerving o kung pagsaylo sang lane sa isa ka delikado nga maneuver nga masamig ginatunaan sang Bungo Anay. Kung himuon ini, siguraduhon nga may bastante ang oras kag espaso. Ikaduha, i-check ang blind spots. I-check ang mirrors kung clear ang alagyan. Celebrating 60 years of media excellence. 60 taon sa paglilingkod. 60 taon sa katotohanan. 60 taon sa pagtindig kasama ang sambayanang Pilipino. Ito ang Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Your trusted source of news and information. Basta Radio Bombo! This is Bombo Network News Noontime Edition broadcasting live at Bombo Radio Broadcast Center, Makati City, Philippines. Ngayon ay araw ng Huwebes, ika-23 sa buwan ng Hulyo taong 2026. Sa ating mga headlines, sa ating ulat panahon, ang Tropical Depression Quiapo ay bumilis pa ang pagkilos habang papalapit sa Philippine landmass. 11 rehiyon nakataas naman ng flood warning dahil pa rin sa bagyo at umiiral na habagat.
Ito namang mga persons of interest sa death threats ni Vice President Sara Duterte kay Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. nasa 20 na ang bilang ayon yan kay National Bureau of Investigation Director Melvin Matibag. Si Representative Luis Tro na lead prosecutor ng House of Representatives sa impeachment case ni Vice President Sara Duterte na kukulangan umano sa pagkakataon na makapagpaliwanag kaugnay ng kanyang mga pagtugon sa mga katanungan dyan sa impeachment trial. Pagsapi na sa bank and tax records ni Vice President Sara Duterte tuloy sa kabila ng mga manifestasyon ng pagtutol mula sa ilang senator judges. Ayon yan sa kay impeachment court spokesperson attorney Reggie Tonggol. Mas maigpit na seguridad pinapairal ngayon dyan sa Association of Southeast Asian Nation Events matapos naman na magkaroon kahapon ng kumusyon sa ilang rallyista at mga otoridad. Ang mga namaya sa ating international news, gusot lumala sa pagpasa nitong $1.15 trillion na defense bill ng United States House na may probisyon para sa Israel laban yan sa anti-Semitism. Sa ating balitang palakasan, ang most valuable player at superstar na si Stephen Curry, kauna-unahang active na NBA player na nagkaroon ng Hall of Fame exhibit. At live nationwide via satellite, tumako na tayo sa mga detalye ng ating mga balita. Bombo Weather Update. Bahagya pa hong bumilis ang galaw ng Tropical Depression Quiapo habang ito ay kumikilos sa pahilagang kanlurang direksyon habang naririyan sa Philippine Sea at ngayon ay nasa may katimugan o may hilagang bahagi na ng Luzon. Ayon nga sa data ng State Weather Bureau, lignamataan ang sentro ng naturang sama ng panahon sa layong 830 kilometro sa silangan ng Northern Luzon. Taglay nito ang lakas ng hangin na umaabot naman sa 45 kilometers per hour malapit sa sentro at yung pagbugso ay nasa 55 kilometers per hour habang kumikilos ito sa bilis na 25 kilometro bawat oras. Nakakaapekto na ang malakas na hangin hanggang sa 400 kilometers na radius ng naturang sama ng panahon. Nakataas ngayon ang Tropical Cyclone Wind Signal number 1 sa mga sumusunod na lugar. Batanes, Cagayan, kabilang na ang Babuyan Islands, Isabela, Apayao, Abra, Kalinga at Eastern and Central portion ng Mountain Province, kabilang diyong Paracelis at Nantunin at Barlig, Sadanga, Buntok at Bisao, Sagada at maging dun sa Eastern Central portion at mga karating na lugar ng Ifugao ay kabilang din ho sa Tropical Cyclone Wind Signal number 1 yung Aguinaldo, Alfonso, Lista, Banawe at Hingyon, Lagawi at Lamuti o Lamut. At ganun din sa Ilocos Norte at yung northern portion ng Ilocos Sur, kabilang ang Cabugao, Sinait at San Juan, maging ang Magsingal at Santo Domingo, Bantay at San Ildefonso, maging ang San Vicente at northern portion ng Aurora ay kabilang ho naman yung Dilasag, Kasiguran, dyan sa mga nasa ilalim ng unang babala ng bagyo. Ang northern portion ng Quirino ay kabilang din ho dito at kasama dyan yung area ng Aglipay, Mandela at Cabarokis at yung Saguday, Dipon at maging ang northernmost portion ng Nueva Vizcaya ay kabilang din ho dyan, partikular yung lugar ng Bagabag at Diadi na nasa ilalim ng Tropical Cyclone Wind Signal number 1. Naglabas naman ng flood warning ng State Weather Bureau para sa 11 rehiyon sa bansa ngayong araw, Hulyo 23 dahil sa epekto ng bagyo at hanging habagat. Inaasahang magdadala ng mga serye ng pagulan ang bagyong Quiapo at palalakasin nito ang habagat na nagdadala rin ng mga pagulan sa mas malaking bahagi ng bansa. Kabilang sa mga rehiyon na nasa ilalim ng flood warning ay ang mga sumusunod. Ito ang Region 4B o ang Mimaropa Region, Region 5 o ang Bicol Region, Region 6 ang Western Visayas, Region 7 ang Central Visayas, Region 8 ang Eastern Visayas, Region 9 ang Zamboanga Peninsula, Region 10 ang Northern Mindanao, Region 11 ang Davao Region at ang Region 12 ang Sorsogon Region, pati na rin ang Region 13 ang Caraga Region at ang Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao.
Pinapayuhan ng Weather Bureau ang publiko na mag-ingat at bantayan ang sitwasyon, lalo na sa mga kailugan at tributaryo na umaabot sa mga mababang komunidad. Sa ibang balita naman tayo mga kabombo, dako tayo sa mga balita may kinalaman sa impeachment trial. Iginit ni Senator Judge Robin Hood Robin Padilla na ang tungkulin ng prosekusyon para sa impeachment trial ni Vice President Sara Duterte ay hindi ang manalo sa kaso kundi raw ang hanapin ang katotohanan at tiyakin na mapoprotektahan ang inosente. Sa kanyang publication na nailathala sa pamamagitan ng internet, sinabi ng senador na nakatuon kay House Lead Prosecutor Jervy Luistro ang kanyang pahayag at sinabi ni Padilla na ang papel ng prosekusyon ay maghanap ng katotohanan. Habang ang panig naman ng depensa ay tiyaking mapapangalagaan ang karapatang pantao at ang balanse ng kapangyarihan. Ang pahayag ni Padilla ay kasunod na rin ang naging sagutan nila ni Representative Luistro sa impeachment trial kung saan ay hinimok niya ang panig ng prosekusyon na huwag maging one-sided. At tumugo naman ito si Luistro na likas sa trabaho ng prosekusyon ang iharap at patunayan ang kaso laban sa respondent at maging mas katakataka umano kung magiging neutral sila o sila pa mismo ang magtatanggol sa Vice Presidente. Narito ang bahagi ng mga pahayag ni Representative Jervy Luistro. All due respect kay Senator Judge Robin Padilla, no? Apparently, this impeachment trial is adversarial. Maliwanag yun. Kaya merong prosecution is to establish the case. Kaya may defense is to defend the innocence of the respondent, no? So, it is very much anticipated that the prosecution is biased towards presenting the case, presenting the evidence, no? Siguro mas nakakapagtaka pag naging neutral ang prosecution. At lalong nakakapagtaka kung i-defend namin yung respondent, no? So, Mga kabombo, yan ang tinig ni Representative Jervy Luistro, ang lead prosecutor ng panig ng prosecution panel. Bilang tugon, sinabi naman ni Padilla na sa isang maayos na sistemang legal, iisa lamang ang layunin ng prosekusyon at ng depensa at ito ay maitaguyod ang hustisya. Ani ang hustisya ay dapat na manatiling neutral, hindi naapektuhan ng politika o impluwensya ng kapangyarihan. Kaugnay pa niyan, sinabi ni House Lead Prosecutor at Batangas 2nd District Representative Jervy Luistro na nakaramdam siya ng kakulangan sa kanyang pagsagot tapos limitahan sa yes or no ang ilan sa kanyang mga sagot sa mga clarificatory questions ni Senator Judge Robin Hood Padilla at Senator Judge Pia Cayetano sa impeachment trial ni Vice President Sara Duterte. Ayon kay Luistro, bahagi ng normal na proseso ng paglilitis ang pagtatanong ng mga senator judges. Ngunit anya, mahalagang maipaliwanag ang konteksto ng isang sagot. feel deprived. Deprived of the opportunity to explain, no? And that is why kanina nung tinatanong ako ni Senator Robin, I cannot answer without qualifying. Because it's hard to be confronted with a question of yes or no only. Because it's important that you give context to your yes or to your no. Bahagi na payag ni Representative Jervy Luistro sa pagdinig, tinanong siya ni Cayetano tungkol sa layunin ng paghahain bilang ebidensya ng affidavit ni self-confessed hitman Arturo Las Cañas, habang kinikwestiyon naman ni Padilla kung notarized ba ang naturang affidavit. Nilinaw ng prosekusyon na iniharap lamang ito upang maipakita ang naging takbo ng investigasyon ng National Bureau of Investigation at hindi bilang patunay sa katotohanan ng mga nilalaman nito. Dahil dito, naghain si Luistro ng manifestation doon sa may impeachment court upang mailagay sa record ang buong paliwanag niya. Aniya paulit-ulit ding ipinaalala ni Presiding Officer Francis Chis Escudero na itong affidavit ni Las Cañas ay inialok lamang upang ipakita ang naging proseso ng investigasyon ng National Bureau of Investigation at hindi para patunayan ang mga alegasyon na nakasaad dito. Oras natin 10 minuto na makalipas ang 12:00 ng tanghali. Umaabot na sa
20 na mga individual ang kabilang doon sa mga tinutukoy na posible na person of parte ho ng iniimbestigahan, yung person of interest, ika nila. Kabilang ho dyan ang ilang miyembro ng Vice Presidential Security and Protection Group. Ang tinitingnan dito yung mga sinusuri ng National Bureau of Investigation bilang persons of interest. Kaugnay pa rin ng umano'y banta ni Vice President Sara Duterte sa buhay ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Ayon nga kay National Bureau of Investigation Director Attorney Melvin Matibag, nakagawa umano si Vice President Duterte ng betrayal of public trust matapos na aminin na mayroon siyang kinontrata para naman ipapatay ang Pangulo. Giit pa ni Matibag, taliwas ito sa panunumpa ng pangalawang Pangulo na ipapatupad ang batas at gagampanan ng tungkulin ng tapat. Sa kasalukuyan ay iniimbestigahan pa rin ng National Bureau of Investigation kung may bayad na kapalit ang naturang kontrata at kung sino-sino ang posibleng sangkot. Kabilang sa mga tinitingnan ay ilang miyembro ng security personnel ng office ni Vice President Sara Duterte at bahagi ng planong pag-atake at iba pa na tinitingnan din kung gaano kalawak ang naturang impluwensya ng Vice Presidente. Patuloy naman ang investigasyon ng Bureau upang matukoy ang lawak nga ng umano'y pagbabanta at kung may konkretong ebidensya na magpapatunay sa mga aligasyon laban kay Vice President Duterte. Sa bahagi ito, kuha pa tayo ng karagdagang report na tinutukan ng ating news team itong pagsabina sa bank and tax records ni Vice President Sara Duterte. Ituloy sa kabila ng mga manifestasyon ng pagtutol mula sa ilang senator judges. Ang balitang yan ay tinutukan ni Bombo Angelo Aganan. Bombo Dennis, Bombo Jai, nilinaw ni impeachment court spokesperson Attorney Reginald Tunggol na walang magiging epekto ang magkakahiwalay na manifestations na inihain ng 5 senator judges laban sa utos na ipasabina ang bank at tax records ni Vice President Sara Duterte. Ayon kay Tunggol, ang mga manifestations ni Senators Alan Cayetano, Pia Cayetano, Amy Marcos, Loren Ligarda at Camille Villar ay para mailagay lamang sa records at hindi na makakapekto pa sa bisa ng naging resolusyon ng impeachment court. Dagdag pa niya, layunin lamang nito na mailahad sa record ang kanilang legal na pananaw para magsilbing gabay sa mga susunod na impeachment proceedings. Narito pakinggan natin ang mga bahagi ng pahayag ni impeachment court spokesperson Attorney Reginald Tunggol. Mga manifestation po yun ay for the records only. Hindi na po yun makakaapekto doon sa current standing ng resolution as implementable by the impeachment court. Basically, yung mga legal issues lang rin po na raise ng both parties, ng mga depensa, yun lang po yung mga tinalakay doon sa mga manifestation. They had an extended discussion ng mga points of view nila regarding the application of these laws to the impeachment case at saka kung sino po yung pinapanigan nila doon sa mga legal views na inilatag doon sa mga memoranda. Kasunod na yan, Bombo Dennis, Bombo Jai, kinumpirma naman ni Atty. Tunggol na inilabas na ng Senate Sergeant at Arms ang subpoena para sa Bureau of Internal Revenue o BIR alas 8 ng umaga kahapon at natanggap naman ng ahensya alas 2 ng hapon. Habang inaalampaan niya ang eksaktong oras ng pagsisilbi ng subpoena sa iba pang ahensya at institusyon. Samantala, Bombo Dennis, tila umiwas naman ang impeachment court sa eksklusibong pagtatanong ng Bombo Radio Philippines kaugnay sa mga naging pahayag ni Senator Judge Alan Peter Cayetano hinggil sa umunay mga senator judges na pumapanig sa prosekusyon at ang ilan naman ay para sa depensa. Napakinggan natin ang mga bahagi ng pagtatanong kay Attorney Reginald Tunggol. Attorney Angelo po, Bombo Radio. Attorney, sa statement lang po ni Senator Judge Alan Cayetano, yung sinabi niya na may Senator Judge for the prosecution and Senator Judge for the defense team. Ano po yung take ng impeachment court dito, knowing na meron silang mandato na kailangan nilang maging impartial as Senator Judge? Katulad ng sinabi ni Presiding Officer Escudero, noted. So, yun lang po yung official na doon, noted. Kaugnay niyan, Bombo Dennis, kabilang sa pinumpaan ng mga senator judge nung nag-convene ng Senado bilang impeachment court ang pagiging impartial o walang kinikilingan alinsunod sa Rule 3 ng Rules of Impeachment.
Bukod pa rito, nakasaad din sa Rule 3 na dapat mag-obserba ang mga senator judge ng political neutrality sa buong impeachment trial, kung saan dapat magampanan nila ang kanilang tungkulin ng walang kinikilingan o pinapanigan maging anuman ang kanilang partido o paniniwala sa politika. At yun muna ang mga latest mula dito sa Senado. Ako si Bombo Angelo Ganan and this is Bombo Radio Philippines, the #1 radio network in the country. Your trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Nagatid yan sa atin sa oras na 15 minuto na makalipas ang alas 12 ng tanghali. Inihayag ni Defense Spokesperson Attorney Michael Powa na nasa Senate Impeachment Court na ang pagpapasya kung pahinaan o kaya ay hindi ang testimonya nitong si National Bureau of Investigation Director Melvin Matibag at hindi sa kanilang panig ang paglilitis. At ito ay naging tugon ni Powa matapos naman igit ni House Prosecutor at Bicol Saro Party List Representative Terry Ridon na nananatiling matatag ang testimonya ni Matibag sa kabila ng mahabang cross-examination ng panig ng depensa. Kaya din ni Ridon, ito si Vice President Sara Duterte na huwag magbitiw dahil papasok pa lamang umano ang exciting part ng impeachment trial. Kabilang na yung pagtalakay sa mga bank, tax at record sa Anti-Money Laundering Council. Ayon kay Powa, may karapatan ng prosekusyon na magkaroon ng sariling pananaw sa naging testimonya ng kanilang witness, ngunit hindi ito ang nagiging batayan ng pagiging pasya para naman sa naturang kaso. Anya, sa impeachment court pa rin ang pagpapahalaga sa lahat ng testimonya at ebidensya na iniharap ng magkabilang panig. Dagdag pa ni Powa, ang magiging kapasyahan kung natibag o hindi natibag ang testimonya ni Matibag ay nakasalalay dun sa appreciation ng mga senator judge na siya naman may kapangyarihan na tibagin ang bigat ng kredibilidad ng lahat ng ebidensyang naipresenta dyan sa impeachment trial. Narito pa ang bahagi ng pahayag ni Attorney Michael Powa. Well, as I always say, the prosecution is entitled to their own position. We may or may not agree with them, but it will be up to the appreciation of the Honorable Court. Sa atin, ayaw nating sagutin head-on yung mga ganyang comments because they're entitled to do so. At kahit naman kami, sometimes we also say our position at ayos naman, no? So we just respect each other. So I will not... Sa akin, if that's their position, that's their position. Siyempre sa amin, meron kaming targets and sa tingin namin, na-achieve namin yung targets namin. Now, whether yung natibag or hindi natibag, it will depend on the court. Tinigyan ni Attorney Michael Powa, legal spokesperson ng panig ng depensa ni Vice President Sara Duterte. Samantala na ilatag at napatunayan naman na maayos ng House Prosecution Panel ang lahat ng elemento sa kasong grave threat. Ayon yan kay former Integrated Bar of the Philippines President Domingo Cayosa. Kahapon, ika-22 ng buwan ng Hulyo ay tinapos na ng panel ang grave threat article. Itong aligasyong pinagbantaan ni Vice President Sara Duterte, sina Pangulong Ferdinand Marcos Jr., First Lady Liza Araneta Marcos at si former House Speaker Martin Romualdez. Ang naturang artikulo ay may tuturing ayon sa House panel bilang culpable violation of the Constitution, betrayal of public trust at high crimes. Ayon kay Cayosa, naging maayos ang presentasyon ng House panel habang solido rin ang mga ipresentang ebidensya na pinatunayan at pinatotohanan ng tatlong opisyal ng National Bureau of Investigation. Ang tanging katanungan lamang sa ngayon anya ay kung ituturing ba ng mga senator judge ang labis na pagbabanta ng pangalawang Pangulo bilang impeachable offense. Kung babalikan, inabot lamang ng 6 na trial days itong presentasyon ng House panel sa grave threat article. Ito ay 5 araw na mas mababa kumpara sa 11 araw na unang hiningi ng mga prosecutor. Samantala, sa mga karagdagan natin balita, mga kabombo at mga ka-Star Nation ko, muna tayo ng update mula sa ating reporters at mag-update tayo dyan sa mga kaganapan at anong mga aasahang kaganapan sa mga aktibidad ng Association of Southeast Asian Nations at yan ay dinaraos dito sa ating bansa. Alamin natin mga update mula kay Bombo Isa Cotoner.
Yes, Bombo Denise, Bombo Jai, mariing kinundi na nga ng Pilipinas ang panibagong aksyon ng China sa West Philippine Sea kasunod ng marahas na pagharang ng China Coast Guard sa mga tauhan ng Philippine Navy sa Ayungin Shoal na ikinasugat ng 2 sundalong Pilipino. Sa bilateral meeting ni Foreign Affairs Secretary Maria Teresa Lazaro at Chinese Foreign Minister Wang Yi sa sidelines ng Association of Southeast Asian Nation Foreign Ministers meeting sa Maynila, inihain ni Lazaro ang matinding protesta ng Pilipinas at muling iginiit ang matatag na posisyon ng bansa sa West Philippine Sea. Bukod sa insidente sa Ayungin Shoal, kinandila rin ng naturang kalihim ang video na inilabas ng China Daily na naglalarawan sa mga Pilipino bilang mga unggoy. Ayon kay Lazaro, nakasasakit, hindi katanggap-tanggap at hindi nararapat ang naturang video kahit may umiiral na hindi pagkakaunawaan sa pagitan ng dalawang bansa. Muli ring nanawagan ng Pilipinas sa China na alisin ang mga natitirang istruktura nito sa Bajo de Masinloc o Scarborough Shoal. Iginit din ng bansa ang paggalang sa 1982 United Nations Convention on the Law of the Sea o UNCLOS at sa 2016 Arbitral Award bilang batayan sa mapayapang pagresolba sa sigalot sa West Philippine Sea. Sa kabila nito, Bombo Denise, Bombo Jai, kapwa namang kinilala ng Pilipinas at China ang kahalagahan ng pagpapanatili ng bukas na komunikasyon upang maiwasan ang paglala ng tensyon. Tinalakay rin ng dalawang panig ang pagpapatuloy ng negosasyon para sa ASEAN-China Code of Conduct sa West Philippine Sea na target makumpleto ngayong taon. Samantala, ngayong araw, Bombo Denise at Bombo Jai sa pagbubukas ng ASEAN Foreign Ministers Meeting, sinabi pa ni Lazaro na walang bansa ang kayang humarap ng mag-isa na sa lumalalang pandiigdigang hamon. Binigyan din ng kalihim na mahalaga ang pagkakaisa at mas matibay na kooperasyon ng mga bansang kasapi ng ASEAN upang mapanatili ang kapayapaan, katatag at kaunlaran ng rehiyon. Ayon pa kay Lazaro, sa pamamagitan ng sama-samang pagkilos ay mas magiging handa ang mga bansa sa pagharap sa iba't ibang hamon tulad ng mga banta sa seguridad, epekto ng climate change, kalamidad, pandemya at iba pang suliraning may malaking epekto sa ekonomiya at kabuhayan ng mga mamamayan. Kaugnay niyan, pakinggan natin ang tinig ni Foreign Secretary Maria Teresa Lazaro. Against the backdrop of profound geopolitical and geoeconomic uncertainty, strategic competition continues to intensify while traditional and non-traditional security challenges are becoming increasingly enmeshed together. Maritime tensions, transnational crimes, terrorism, climate-related security risks, and humanitarian challenges are exacerbated by the negative implications and humanitarian challenges to these issues. These issues transcend borders and underscore the reality that no nation can address today's complex security environment alone. More than ever, our region needs trusted platforms like the ARF where dialogue remains open and where practical cooperation can flourish despite our diversity. Para sa ASEAN Update ng Bombo Radio at Star FM, ito si Bombo East Cotoner and this is Bombo Radio Philippines, the #1 radio network in the country, your trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Sa mga karagdagang balita, naglabas si Senator Panfilo Ping Lacson ng panibagong umano'y irregularidad sa mga infrastructure projects sa lungsod ng Taguig na niya ay nagpapataas sa kabuang halaga ng mga budget insertion sa lungsod sa 2.385 billion pesos. Ayon kay Lacson, nadiskubre ng kanyang team ang 3 pang slope protection projects na nagkakahalaga ng tiga 100 million pesos sa ilalim ng 2025 General Appropriations Act at dagdag pa ng senador, lumilitaw na may 2 magkahiwalay na appropriations para naman sa iisang proyekto na maaaring magpahiwatig na isa rito ay ghost project. Nauna nang ibinunyag ng naturang mambabatas ang umano'y 2 ghost infrastructure projects at mahigpit ang kanilang pagtutok dito dahil nasa lagpas sa 2 billion pesos ang halaga ng slope protection at drainage projects dyan sa naturang syudad. Nakaramihan ay may tig 100 million pesos na pondo
kasama na rin ang umano'y kanilang natuklasan yung mga proyektong iniuugnay sa mga kumpanya na pag-aari ni na Curly Diskaya at Sara Diskaya, gayon din sa top-notch Catalyst Builders. Ayon kay Lacson, ang mga naturang proyekto ay nagsimula noong 2019 at 2020 sa panahon na si Senator Alan Peter Cayetano pa ang Speaker of the House of Representatives. At sa mga karagdagan pang balita, mga kabombo, binigyang diin ni Senator Judge Christopher Lawrence Bongo na mahalaga na isaalang-alang din sa lahat ng mga pagdinig at paglilitis yung konteksto sa paghahanap ng katotohanan upang matiyak na magiging patas, objective at makatarungan ang isang investigasyon. Sa isinagawang impeachment trial sa kaso ni Vice President Sara Duterte ay sinabi ni Senator Go na habang kinikwestiyon itong si National Bureau of Investigation Director Melvin Matibag tungkol sa insidente na naitala noong 2011 kung saan ay sinuntok ng Vice Presidente na noon ay alkalde pa lamang ng Davao ang isang court sheriff na nagpapatupad ng demolisyon sa 217 pamilyang informal settlers doon sa siyudad ng Davao. Ayon kay Go, dapat na isaalang-alang ang mga pangyayari bago ang insidente, kabilang na ang matinding pagbaha na ikinasawi ng 31 katao at nag-iwan ng maraming pamilya na walang matitirhan sa paghuhusga doon sa naging aksyon ng noon ay alkalde na ngayon ay si Vice President Sara Duterte. Narito ang tinig ni Senator Judge Christopher Lawrence Bongo. Alala ko noon na meron pong pulisiya si former Mayor Rodrigo Duterte na ayaw niya pong magpaalis ng mga informal settlers pag walang malapitan, walang malipatan po yung mga illegal settlers. Kawawa naman po itong mga to na minadali silang paalisin. Is it correct that Davao City was then, sabi ko nga kanina, no? It was correct that Davao City was then dealing with the aftermath of a flash flood. At that then Mayor Sara Duterte had come from attending to affected residents before proceed. Alam niyo ba ito? Well, I was informed po kanina nung sinasabi yan. Alam niyo bang 31 po yung namatay ng panahon yon? Yun po, nalaman ko po kanina. Actually, nandun po ako nung nangyari po yung insidente. At after 2 days, bumisita rin po yung si former Vice President Jojo Binay. Kasama niya yung anak niya na si Senator Nancy Binay. Mismo, witness po ako doon na talagang hirap ng sitwasyon. June 29 po yung nangyari na madaling araw, yung flash floods. At marami pong namatay, no? 28 to 31. At after a day, July 1, may schedule po yung sheriff na palisin yung mga informal settlers na wala pang malilipatan. Ang maalala ko lang po na nakiusap si then Mayor Sara na kung pwedeng ipagpaliban muna ng ilang oras o araw yung pag-demolish po sa mga illegal or informal settlers na walang malilipatan. Tinigyan ni Senator Judge Christopher Lawrence Bongo sa pagtatanong dito kay National Bureau of Investigation Director Melvin Matibag. Iginit pa ni Senator Go na ang pag-unawa sa kabuuan ng konteksto ng isang pangyayari ay mahalaga upang maging balanse at makatarungan ang pagsusuri sa mga isyong kinakaharap sa impeachment trial. Narito pa ang patuloy ng mga pahayag ni Senator Judge Christopher Bongo. Actually, sa totoo lamang po, since we are here for the search for the truth and justice, I believe it is incumbent upon me to put on record my recollection of what happened. Yun po yung maalala ko. Sabi ko nga na may pulisiya po yung syudad noon na kung walang malilipatan yung mga informal settlers ay huwag munang paalisin. Kawawa po yung mga kababayan nating mahirap na wala pong malilipatan. Yun po ang konteksto ng nangyari. We are not justifying violence, but we are highlighting that context is important to have a fair assessment of the incident. Magkakaiba naman po yung nangyari nung
2011 sa mga pangyayaring iniimbestigahan niyo po dito. In fact, not just this incident, in our search for the truth, importante alamin natin ang dahilan at konteksto ng mga pangyayari upang maging patas, objective at makatarungan ang ating pagsusuri. Tinig pa rin yan ni Senator Judge Christopher Bongo. Samantala, naniniwala naman si Dr. Renato de Castro, ang defense analyst at distinguished professor ng Department of International Studies sa De La Salle University, na nararapat ilabas ng Department of Foreign Affairs ang nilalaman ng Provisional Memorandum of Understanding na umano'y nabuo sa pagitan ng Pilipinas at ng China noong Hulyo taong 2024. Ang kanyang pahayag ay kaugnay sa insidente sa Ayungin Shoal kung saan 2 sundalong Pilipino ang nasugatan matapos hampasin ang bato ng mga miyembro ng China Coast Guard. Binigyan diin ni De Castro na kung totoo ang sinasabi ni Chinese Ambassador Jing Chuan hinggil sa Provisional Memorandum of Understanding, dapat ipaalam ng Department of Foreign Affairs sa publiko ang eksaktong nilalaman nito upang malinawan ang lahat. Nauna nang sinabi ni Jing Chuan na lumapit itong China Coast Guard dahil umano sa nakitang konstruksyon sa BRP Sierra Madre na anyay labag sa kasunduan ng Pilipinas at ng China. Ayon pa nga dito kay De Castro, nakababahala ang pahayag ng embahador dahil lumalabas na kailangan pang magpaalam ang Pilipinas sa China tuwing may resupply mission at ipinagbabawal ang paglalagay ng permanenteng estruktura o kahit ang pagkukumpuni sa BRP Sierra Madre. Ang insidente ay muling nagbigay diin sa tensyon sa West Philippine Sea at sa pangangailangan ng mas malinaw na impormasyon hinggil sa mga kasunduang umiiral sa pagitan ng dalawang bansa. Samantala, nagpakalat ng nasa mahigit 1,100 na mga tauhan ng pambansang pulisya mula sa National Capital Region Police Office upang tiyakin ang seguridad ng idinaraos na Association of Southeast Asian Nation Foreign Ministers Meeting sa lungsod ng Pasay. Ayon kay National Capital Region Police Office Director Major General Anthony Aberin, nasa 150 tauhan mula sa Civil Disturbance Management Unit ang nakastandby sa paligid ng Philippine International Convention Center o PICC. Ang hakbang na ito ay kasunod na rin ng komisyon na naganap kahapon sa pagitan ng mga tauhan ng pulisya at ng mga rallyista. Tiniyak naman ng Regional Office ng Pambansang Pulisya na handa ang kanilang puwersa upang magpanatili ng kaayusan sa paligid ng venue ng naturang malaking pulong. Bahagi rin ng mas mahigpit na seguridad ang paglalagay ng checkpoints at masusing pagbabantay sa mga posibleng lugar ng kilos protesta. Sa mga dagdag nating update mga kabombo at mga ka-Star Nation, iginiit ni Chinese Ambassador Jing Chuan na nagsagawa umano ng construction works ang mga sundalong Pilipino sa BRP Sierra Madre sa Ayungin Shoal, kaya nagpadala ng mga tauhan ng China Coast Guard at 2 bangka ang kanilang pinadala upang inspeksyonin ang sitwasyon bago pa man nagkaroon ng komprontasyon sa pagitan ng dalawang panig. Ayon kay Juan, lumabag umano ang Pilipinas sa provisional agreement na nakasaad sa dokumento na walang bagong construction at dapat panatilihin ang status ng kalagayan dyan sa BRP Sierra Madre, bagay na kinukontra naman ang panig ng Pilipinas. Sinabi rin niya na matapos magpadala ng mga tauhan, ang China ay nagresponde naman ng panig ng Pilipinas sa pamamagitan ng pagpapadala ng mga bangka upang hamunin sila o i-challenge. Sa kabila nito ay iginiit ni bagong Armed Forces Chief of Staff General Antonio Navarrete na nasa loob ng karagatan ng Pilipinas ang mga sundalong Pilipino at ang kanilang ginagawa ay bahagi ng kanilang trabaho at tungkulin dahil ang BRP Sierra Madre ay isang military outpost ng Pilipinas. Nauna na rin nakuna ng video ang mga tauhan ng China Coast Guard na umano'y gumamit ng pamalo doon sa mga sundalong Pilipino dyan sa insidente. Dahil naman sa pangyayari ay ipinatawag ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. si Ambassador Juan upang magpaliwanag. Samantala, kinundi na ng Malacanang ang umano'y pag-atake ng China Coast Guard at pagpapahayag ng suporta doon naman sa mga sakay ng BRP Sierra Madre at sa hakbang ng Department of Foreign Affairs
at maging ng Department of National Defense pati na ng Armed Forces of the Philippines at 2 sundalong Pilipino ang nai-evacuate na sa mga panahong ito at nadala ng Philippine Coast Guard matapos na magtamo ng trauma sa kanilang ulo. Ang isa ho ay merong 7 sentimetrong sugat sa kanyang ulo na nilalapatan na ng lunas. Bombo International News. Nagkaroon ng kaguluhan sa United States House of Representatives matapos maipasa itong 1.15 trillion US dollars o nasa humigit kumulang 70.9 trillion pesos. Itong panukala ay bahagi ng National Defense Authorization Act na nagtatakda ng budget para sa militar ng Amerika. Kabilang sa mga probisyon ang pagtutok sa pagpigil sa anti-Semitism at sa mga pahayag na nag-uudyok ng galit laban sa mga Hudyo. Nagkaroon ng mainit na pagtatalo sa plenaryo dahil sa hindi pagkakasundo ng mga mambabatas sa ilang bahagi ng bill, partikular sa probisyon na may kinalaman sa Israel. Naniniwala ang mga taga-suporta na mahalaga ang probisyon upang ipakita ang solidarity ng United States sa Israel at sabay na labanan ang paglaganap ng anti-Semitism sa loob ng Amerika. Samantala, iginiit ng ilang kritiko na ang probisyon ay maaaring magdulot ng mas malalim na tensyon sa pagitan ng mga mambabatas at mga sektor na tutol dito sa labis na suporta sa Israel. Sa kabila ng kaguluhan, tuloy naman ang pagpasa ng panukala bilang bahagi ng mas malawak na hakbang para palakasin ang pambansang depensa ng Estados Unidos. Samantala, bumuelta naman si House Prosecution Panel Manager at dating Representative Robert Ace Barbers sa pagpapakita o pag-ungkat ng panig ng depensa sa popularity nitong si Vice President Sara Duterte sa kasagsagan ng impeachment proceedings. Kung maalala mga kabombo, sa ika-9 na araw ng trial ay nilabas ni Defense Counsel Attorney Mark Benluan ang popularity rating itong si Vice President Sara Duterte at hayagang tinanong si National Bureau of Investigation Director Melvin Matibag kung nakagawa ba ng betrayal of public trust ang pangalawang Pangulo, gayong positibo ang kanyang trust rating. Buwelta naman ni Barbers, ang rating ng pangalawang Pangulo ay hindi dapat na ginagamit upang hindi na siya panagutin sa anumang pagkakasala o pagkakamali. Higit pa ng dating mambabatas, hindi dahil popular ang isang tao ay exempted na siya. Kung siya man ay nakagawa ng anumang krimen, dapat paangaan niya na mas mataas ang standards ng accountability kung ang isang individual ay popular o kung ang isang individual ay humahawak ng mataas na posisyon sa ating gobyerno. Kung tutuusin niya, maganda lamang ang popularity rating sa mga beauty pageant kung saan ay pagandahan at contest ng pagiging popular ang pangunahing labanan. Sa trial niya, walang kwenta ang popularidad ng isang individual, kundi ito ay dapat panagutin kung meron siyang pagkakasala. Sa bahagi ito, kuha pa tayo ng iba pang balita na tinutukan ng ating news team, ang Office of the Ombudsman na nawagan sa mga otoridad na paigtingin ang border controls para mabantayan itong tangkang pag-alis ni former House Speaker Martin Romualdez. Ang balitang yan ay tinutukan ni Bombo Grant Hilario. Nanawagan ng Office of the Ombudsman sa mga otoridad na paigtingin nito ang pagbabantay sa border controls ng bansa kontra kay former House of Representatives Speaker Martin Romualdez. Sa pahayag ni Assistant Ombudsman Attorney Miko Clavano, nakiusap siya sa mga ahensya ng gobyerno na bantayan maigi ang galaw ng dating House Speaker. Alinsunod ang panawagan ng Tanod Bayan matapos makatanggap na mapagkakatiwalaang impormasyon. Nagsasabing ilang ulit nagtangkang makalabas ng bansa ang mambabatas. Ayon kay Ombudsman spokesperson Attorney Miko Clavano, may balak umunong makalis ng Pilipinas si former House Speaker Romualdez sa kabila at kahit pa may umiiral ng Precautionary Hold Departure Order o PHDO ng Sandigan Bayan laban sa kanya. Well, ito nga, nananawagan ho kami sa mga ahensya na may kinalaman sa border security at siguro yung mga ating mga law enforcement agencies na sana po ay bantayan nyo na po yung mga galaw, no? Dahil nakakuha po ang office natin ng intelligence reports na
kahit meron na po siyang precautionary whole departure order, may balak pa din po siyang umalis. Si former House Speaker Romualdez ay naharap ngayon sa reklamong plunder at paglabag sa Anti-Money Laundering Act kaugnay sa pagkakasangkot sa korupsyon. Batay sa investigasyon ng Tanod Bayan, lumalabas umunong central figure ng flood control project sa anomaly sa bansa ang naturang mambabatas. Yung kaya't hiling ng Ombudsman na mabantayan ang galaw ng dating House Speaker sapagkat giit ni Attorney Clavano na ayaw nilang masayang ang inihahandang kaso. And sa amin po, dahil matagal na naming ini-investigate itong kaso na ito, matagal na naming gustong i-file to actually. Although of course we had to let it go through the proper process, the right evidence gathering, at nandito na tayo sa punto na ito, sana po hindi masayang yung ating trabaho at ating effort dito. So kaya namin siguro nire-remind yung ating law enforcement agencies, pati na rin ang ating border control, to please watch out. Pangamba kasi ng Office of the Ombudsman na kung nagtangka lumabas ng bansa ang dating House Speaker, hindi umunong malayong subukan itong umalis ng Pilipinas sa pamamagitan ng iligal na pamamaraan. Kung kaya umaasa ang Tanod Bayan na pangungunahan ng otoridad ang maigting na pagbabantay sa mga borders ng Pilipinas. Dahil malamang sa hindi niyan, lalabas ho siya sa informal channels at hindi sa formal borders natin. No? May PhDO na siya. Ibig po sabihin yan, hindi na po siya makakaalis gamit ang ating mga normal or formal borders. Airport, seaport. No? Pero itong intelligence ho natin, kailangan bantayin lahat. No? So we really hope, no, na itong mga border control agencies, pati na po yung law enforcement agencies, could be on top of this. Sa kabila nito, itinanggi lamang ng kampo ni former House Speaker Romualdez ang mga aligasyon at iginit pang mananatili sa bansa hanggat hindi nalilinis ang kanyang pangalan. Ito po si Bombo Grant Hilario and this is Bombo Radio Philippines, the #1 radio network in the country. Your trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Oras natin sa buong kapulungan, 18 minuto bago sumapit ang 1:00 ng hapon. At sa puntong ito ng ating balitaan, kuha na tayo ng mga report mula sa ating mga himpilan. Tensyon sa Strait of Hormuz, posible raw magpabagal sa pandaigdigang kalakalan at magpatas naman sa presyo ng langis batay sa naging panayam ng Bombo Radio Coronadal. Mas marami na umanong mga barko ang umiiwas na dumaan sa Strait of Hormuz dahil sa pangambang maging target ng mga pag-atake gamit ang drone at missile sa gitna ng tumitinding tensyon sa pagitan ng Estados Unidos at Iran. Sa panayam ng Bombo Radio Coronadal, sinabi ni Captain Vian D. Vicente, isang kapitan ng barko, mas naging mapanganib ang paglalayag sa naturang karagatan. Ayon sa kanya, kung noon ay mga barko lamang ng mga kaalyado ng Estados Unidos at Israel ang kadalasang pinupunteriya, ngayon ay wala nang pinipiling sasakyang pandagat ang mga banta ng pag-atake dahilan upang lalong mangamba mga tripulante at mga shipping companies. Ayon pa sa kapitana, bagamat may presensya na ng puwersang pandagat ng Estados Unidos sa gitnang silangan, nananatiling mataas ang panganib sa mga barkong daraan sa Strait of Hormuz. Nagbabala rin si Di Vicente na ang pagdami ng mga barkong pansamantalang nakahinto sa Persian Gulf ay maaring magdulot ng pagkaantala sa paghahatid ng mga produkto sa iba't ibang bansa, lalo na ng langis. Posible rin aniyang makaepekto ito sa presyo ng petrolyo, kabilang na sa Pilipinas. Samantala, nanawagan ng kapitana sa publiko na ipagdasal ang kaligtasan ng lahat ng mga marino at tripulanting patuloy na naglalayag sa mga apektadong karagatan upang makabalik silang ligtas sa kanilang mga pamilya. Pagdasalan po natin yung mga OFW na nandun sa Middle East, pati most especially doon sa mga seafarers natin na na-stranded pa rin, naiwan pa rin doon sa gitna ng labanan. So sana makauwi kayo ng safe sa mga family nyo.
If ever man na kailangan nyo ng tulong, please don't hesitate na inform nyo yung kapitan nyo na makipag-coordinate doon sa may shipping or manning agency ninyo para makahingi ng tulong sa government. At yan ang ulat mula rito sa Bombo Radyo Coronadal. Ito si Bombo Renz Aguinaldo. And this is Bombo Radyo Philippines, the #1 radio network in the country. Your trusted source of news and information. Basta Radyo, Bombo! Ang Active Philippines naman nanawagan kay Senator Robin Hood Padilla na maging maingat sa mga pahayag sa impeachment trial. May nakapanayam dyan ang Bombo Radyo Rojas. Nanawagan ng Alliance of Concerned Teachers o ACT Philippines kay Senator Judge Robin Padilla na pag-isipang mabuti ang kanyang mga pahayag sa nagpapatuloy na impeachment trial laban kay Vice President Sara Duterte. Sa panayam ng Bombo Radyo Rojas kay Professor Kyle Ramota, Vice Chairperson ng ACT Philippines, sinabi nitong mahalagang maging maingat ang mga senador na nagsisilbing senator judges sa kanilang mga pahayag upang mapanatili ang pagiging patas, kredibilidad at integridad ng impeachment proceedings. Ayon kay Ramota, ang bawat pahayag ng mga miyembro ng impeachment court ay may malaking epekto sa pananaw ng publiko. Kaya nararapat lamang na pairalin ang pagiging mahinahon at ang paggalang sa due process sa buong paglilitis. Ang panawagan ng ACT Philippines ay kasunod na naging pahayag ni Padilla sa impeachment court kaugnay ng pagdinig kabilang kanyang mga komento hinggil sa matistigong may kinakaharap na kasong perjury at sa naging tensyon sa pagitan ng kampo ng depensa at ng prosecution. Dagdag pa ng grupo, importante ang kredibilidad ng mga senador upang mapanatili ang tiwala ng publiko sa proseso at sa mga institusyon ng pamahalaan. Sa kaso ni Senator Robin Padilla, dapat talaga hindi lang paalalahanan, i-admonish, even i-reprimand yung mga senator judges na nagpapakita ng pagkiling, no? By this time, narinig ng taong bayan, nasaksiyan ng taong bayan, bakit nagtatanong ang isang senator judge sa prosekusyon kung sila ay one-sided? Talaga namang inaasahan ang prosekusyon at ang depensa na maging one-sided sa kani-kanyang panig dahil tungkulin nila yon na i-establish yung facts ng case at sa bahagi naman ng depensa na depensahan yung respondent. Mula rito, simpilan ng Bombo Radyo Rojas para sa Bombo Network News. Ito si Bombo Jamelus Delhi. And this is Bombo Radio Philippines, the #1 radio network in the country. Your trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo. Samantala, dyan naman sa karagdagan pa mga balita, constitutional law expert, dismayado raw dahil sa umano'y nababoy na ang impeachment process. Bakit kaya? Alamin natin yan sa ulat ng Bombo Radio Legazpi. Nagpahayag ng pagkadismaya ang isang constitutional law expert dahil sa umano'y palayo na ng palayo ang Senado sa orihinal na impeachment mechanism. Ayon kay Attorney Michael Henry Yusinko sa panayam ng Bombo Radyo Legazpi na inaabuso na ng mga senador at ng lahat ng mga sangkot sa impeachment trial ang proseso na idinisenyo ng saligang batas. Tahasan itong sinabi na binaboy na umano ang impeachment process. Paliwanag ni Yusinko na hindi umaasta bilang husgado ang maraming senator judges, kundi umaasta ang mga ito bilang advocates na mayroong sariling pakay. Tila naghahanap umano ng ebidensya ang ilan sa mga ito para sa kanilang pangsariling pakay. Iginit nito na ang mandato ng mga senator judges ay maupo, makinig, timbangin ang ebidensya at kung may katanungan ay dapat na para sa paglilinaw lamang at hindi dapat utusan ng panig ng prosekusyon at depensa sa kanilang trabaho. Dismayado na ako kasi kitang-kita ko sa sarili kong mata na palayo na ng palayo ang Senado doon sa original na disenyo ng impeachment mechanism. No? Inaabuso na ng mga senador, inaabuso ng lahat ng involved dito sa impeachment trial, yung proseso na dinisenyo ng ating saligang batas. Yan ang ulat mula rito sa Bombo Radio Legazpi. Ito si Bombo Romela Sakayan Wandasan and this is Bombo Radio Philippines, the #1 radio network in the country. Your trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo.
Ito namang blue alert status itinaas sa probinsya ng Cagayan dahil sa bagyong Quiapo. May report ang Bombo Radyo Kawayan. Nakataas na sa blue alert status ang Cagayan PD RRMC bilang bahagi ng paghahanda sa epekto o posibleng epekto ng bagyong Quiapo lalo na sa mga baybaying lugar na lalawigan. Sa panayam ng Bombo Radyo Kawayan kay Cagayan na PD RRM Officer Rueli Rapsing, sinabi nitong nagsasagawa na sila ng pre-disaster risk assessment habang pinag-aaralan kung kinakailangan ng itaas sa red alert ang status. Bagamat tinaasan tatahak ang bagyo sa Babuyan Channel sa halip na maglandfall sa mainland Cagayan, inatasan na ang mga coastal communities na pairali ng maigpit na paghahanda. Ipinatupad na rin ang no sailing policy sa buong lalawigan dahil sa nakataas na sa tropical cyclone wind signal number 1. Nakahanda rin ng provincial government sa posibleng paglikas ng mga residente kabilang na ang mahigit 10,000 food packs na nakaimbak sa mga bodega ng lalawigan. Sa ngayon, wala pang naitatalang insidente kaugnay ng bagyo, ngunit nanawagan ng PDRRMC sa publiko na manatiling alerto dahil sa banta ng malalakas na pag-ulan, pagbaha at pagguho ng lupa na dulot naman ng habagat na pinalalakas ng bagyong Quiapo. Hapon lang naglabas ang tanggapan ng Office of Civil Defense na tayo itinaas sa blue alert, ano? At kasalukuyan nga ay nagaganap yung pre-disaster risk assessment ng Office of Civil Defense. At dito malalaman natin kung kailangan itaas sa red alert or manatili tayo sa blue alert. Yan ang ulat mula rito sa Bombo Radyo Kawayan para sa Bombo Network News. Ako si Bombo Jason Felina nagulat. This is Bombo Radio Philippines, the #1 radio network in the country, your trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Sa ibang balita naman mga kabombo, dun sa probinsya ng Pangasinan, ang pamahalang panlalawigan at yung lokal na otoridad ay iniimbestigahan na yung sunod-sunod na itatalang bomb threat sa ilang parte ng naturang probinsya. Alamin natin ang update ng Bombo Radio Dagupan. Iniimbestigahan ng pamahalang panlalawigan ng Pangasinan at ng Pangasinan Police Provincial Office ang umano'y organisadong serye ng online bomb threat matapos ang magkakasunod na insidente sa ilang bayan dito sa lalawigan ng Pangasinan. Ayon sa Pangasinan Police Provincial Office, umabot na sa 3 ang naitatalang kaso ng online threats na tumutukoy sa ilang paaralan sa iba't ibang bahagi ng Pangasinan ngayong buwan ng Hulyo. Samantala, 2 pang magkahiwalay na insidente naman ang kasalukuyang sumasa-ilalim sa verifikasyon ng kapulisan. Mabilis namang natukoy na isang minor de edad ang pinaniniwala ang sangkot sa naturang online threat. Sa naging mensahe ni Pangasinan Vice Governor Mark Ronald Lambino, may indikasyon ang magkakasunod na insidente ay maaaring bahagi ng isang organisadong pagpapakalat ng online bomb threats na tumatarget naman sa universidad, kolehiyo at iba pang institusyon na pang-edukasyon. Aniya, nararapat lamang itong masusing imbestigahan upang matukoy ang lawak ng insidente at ang posibleng nasa likod nito. Binigyan din ni Lambino na hindi kinukonsente ng pamahalang panlalawigan ang ganitong uri ng pananakot. Nanawagan naman ang Vice-Gobernador sa mga mamamayan na maging mapanuri at responsable sa paggamit ng social media. Sa generation po ng mga kabataan ngayon, we cannot separate their lives with the internet or social media or connectivity for that matter. Ang hihilingin lang po natin sa kanila, and I hope na pati po sa ating mga magulang na nakikinig, ay mag-practice po tayo ng proper online presence responsibility. Hindi po lahat ng nakikita o nababasa natin sa social media should be taken as gospel truth. Yung mga actual na facts, yung mga totoong nangyayari. Para sa Bombo Network News, narito sa lalawigan ng Pangasinan, Bombo Mayra Reside nag-uulat. This is Bombo Radio Philippines, the #1 radio network in the country, your trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Ito namang argumento ng defense panel na kailangang patunayan ng prosekusyon na may kinuntratang assassin na Vice Presidente upang patayin si Pangulong Marcos, First Lady Liza Araneta Marcos at former Speaker Martin Romualdez ay irrelevant o mano ayon yan sa isang human rights at public interest lawyer. May nakapanayam dyan ang Bombo Radyo Iloilo. Iginiit ng isang human rights at public interest lawyer na hindi mahalaga sa impeachment trial ang argumento ng defense panel
na kailangan pang patunayan ng prosecution na may kinontratang assassin si Vice President Sara Duterte upang ipapatay umano sina Pangulong Ferdinand Marcos Jr., First Lady Liza Araneta Marcos at former House Speaker Martin Romualdez. Sa panayam ng Bombo Radio kay Attorney Jobert Pahilga, sinabi nito na hindi ito ang paunahing issue sa articles of impeachment, kundi ang patunayan na ginawa nga ni Duterte ang pahayag na nag-utos umano siya ng pagpatay sakaling may mangyaring masama sa kanya at ayon kay Pahilga, naggawa ito ng prosekusyon. Sinabi pa ni Pahilga na sa pananaw niya, kumbinsido na rin ang publiko na may naganap na betrayal of public trust. Kaya ang higit na dapat pagtuunan ng impeachment court ay kung napatutunayan ng ebidensya ang mga alegasyong nakasaad sa articles of impeachment at kung sapat ang mga ito upang mapanagot ang Vice Presidente. Alinsunod sa konstitusyon, binigyang diin naman ni Pahilga ng impeachment court pa rin na may huling pagpapasa kung sapat ang mga ebidensya iharap upang mapatunayan ang mga alegasyon sa articles of impeachment at kung may pananagutang konstitusyonal ang Vice Presidente. Sa tingin ko, the prosecution has established that there was betrayal of public trust committed by the Vice President. They have presented the authenticity of the video and there is this pattern and the competency, the capacity of the Vice President to threaten to kill or to cause the murder of the First Lady and the former Speaker. Si Attorney Jobert Pahilga. Para sa Bombo Network News mula dito sa Bombo Radio Iloilo, ito si Bombo Ayan Gahete. This is Bombo Radio Philippines, the #1 radio network in the country, your trusted source of news and information. Basta Radio! Bombo! Bombo Sports News. Ang Samahang Weightlifting ng Pilipinas ipinagmalaki ang pag-uwi ng maraming medalya ng Philippine team sa international event na kanilang nilahukan doon sa Colombia. May balita ang Star FM Rojas. Nagpakitang gila sa mga batang weightlifter ng Pilipinas na matapos makapag-uwi ng maraming medalya mula sa International Weightlifting Federation or IWF World Youth Championships na ginanap sa Cali City, Colombia. Sa panayam ng Star FM Rojas kay Samahang Weightlifting ng Pilipinas President Monico Pontevilla, sinabi nitong malaking patunay ang tagumpay ng mga batang atleta na may maliwanag na kinabukasan ang Philippine weightlifting. Ayon kay Pontevilla, kung patuloy na mabibigyan ng sapat ng suporta ang mga atleta at sa tulong ng Diyos, mas marami pang gintong medalya ang maaaring maiwin ng bansa sa mga susunod na pandaigdigang kompetisyon, kabilang na ang 2028 Los Angeles Olympics. Nagpagalaman na pinangunahan ng 14 years old na si Jaya May Palagteo ng Cebu ang kampanya ng bansa matapos makasungkit ng 2 silver medals sa Women's 77 kg division. Sa kanyang unang pagsabak sa international tournament, nagtapos siya sa ika-4 na pwesto sa snatch matapos magbuhat ng 88 kilo habang nagwagi ng silver sa clean and jerk sa 112 kilo at sa kabuang 200 kilo. Bukod kay Palagteo, nagbigay rin ng karangalan sa bansa sina Rian Cabalida na nakakuha ng 2 silver at 1 bronze at Althea Bacaro na nag-uwi ng 1 silver at 1 bronze para sa Team Philippines. Binabantayan ito ng buong mundo, hindi lang dito sa isa. Kailangan ng Olympics ang ating hangarin. Ang challenge namin ang Olympics. Hindi lang ang Asian Games, SEA Games, hindi. Ang laban na hinabol ko talaga Olympics. Ang tinig ni Samahang Weightlifting ng Pilipinas President Monico Pontevilla. At yan ang balita mula dito sa 103.7 Star FM Rojas. This is Star DJ Asher. And this is Bombo Radio Philippines, the #1 radio network in the country, your trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Manatiling updated sa mga kaganapan sa loob man o sa labas ng bansa. Dapat updated ka kaya nariyan ang Bombo Mobile app, YouTube, TikTok at maging ang Facebook Live na maaari pong mapakinggan at mapanood ang ating mga himpilan. Diyan sa mga probinsya, mapapakinggan at mapapanood po ang ating mga palatuntunan. Partikular na sa Visayas Region, nariyan sa probinsya ng Iloilo ang Bombo Radio at Star FM Iloilo. Doon naman sa bahagi ng Negros Island, Bombo Radio at Star FM Bacolod. Sa Central Visayas, nariyan ang Bombo Radio at Star FM Cebu. Habang sa bahagi ng Capiz, nariyan naman po ang Bombo Radio at Star FM Rojas. Samantala, kung kayo ay nadako dyan sa may probinsya ng Aklan, nariyan naman ang Bombo Radio Kalibo at doon sa Eastern Visayas, Bombo Radio Tacloban. At
bago tayo magtapos mga kabombo Star Nation, narito sama-sama tayong manalangin ng Oratio Imperata for deliverance from calamities. Almighty Father, we raise our hearts to you in gratitude for the wonders of creation of which we are part, for your providence in sustaining us in our needs, and for your wisdom that guides the course of the universe. We acknowledge our sins against you and the rest of creation, nature. We have confused your command to subdue the earth. The environment is made to suffer our wrongdoing, and now we reap the harvest of our abuse and indifference. Global warming is upon us. Typhoons, floods, volcanic eruption, and other natural calamities occur in increasing number and intensity. We turn to you, our loving Father, and beg forgiveness for our sins. We ask that we, our loved ones, and our hard-earned possessions be spared from the threat of calamities, natural and man-made. We beseech you to inspire us all to grow into responsible stewards of your creation and generous neighbors to those in need. Amen. Luzon, Visayas at Mindanao. Yan ang kalipunan ng ating mga balita sa Bombo Network News Noontime Edition. Ang back-to-back winners sa Catholic Mass Media Awards bilang Best News Program. At mula rito sa Bombo News Center, Makati, this is Bombo Radio Philippines, the #1 radio network in the country, your trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Oras sa Bombo Radio Iloilo, Philippine Standard Time, 1 minuto na nakaligad sa takna sining alauna. Balik na diri sa pagpakalagad sa Bombo Rai sa unto sa Diwa FM, Bombo Radio Iloilo. Standby sa aton sining mga kabombo sa dugang mga balita kag impormasyon i-check taton sa limadugay ang balita ni Bombo Sandy Balogo, no? Sa sining pag-improve pagid sang pag-responde sa aton siniyang mga emergency responding teams, no? Kumayara sang kalamidad nga magkalinabo diri sa bahin sang Western Visayas, partikularmente sa bahin sang syudad kag probinsya man sang Iloilo, no? Sa aton sining mga kabombo istoryan na naton in a while diri man sa aton sinikaron nga pagpangalagada ining ginatutukan na may kantanan sa sining collapse structure search and rescue, no? Collapsed structure search and rescue kay diri sa pungsod Pilipinas ginapreparahan, no, sa mga local teams sa sining epekto sa mga major earthquakes and disasters nga kung sa diin sa aton sinikaron niya magkuturan masami sining nagatugas ang damage hilabi na sa mga infrastruktura, no? Nagakalarumpag, nagakalausmod, no? Sa aton sining mga kabombote ang tinutuyo sinikaron iya banwa sa aton sining mga kauturan nga mayara sang mga nagakigo sining mga training kag may mga pagasundon sining mga guidelines nga ginset sang International Search and Rescue Advisory Group, no? At the same time, dapat mayara sang specialized drills, no? Kag subong man may maayo sining koordinasyon sa mga local fire and disaster risk reduction and management offices agod nga epektibo nga mapatuman ining nasambitan karon nga collapsed structure search and rescue training sa aton sining mga kabombo. Ang focus niya siniti among pag-locate, pag-stabilize kag ang safe nga safe nga pag-rescue or pagkuha sa mga tawo nga na-trap under sa mga nag-collapse ni iyang mga infrastruktura o collapse na building abidira. Sa aton sinikaron niya nga mga kabombo, ginatutukan ini sa Office of the Civil Defense. 4 minutos na nakaligad sa takna sining launa. Standby, check naton balita ni Bombo Sandy Balogo. Bombo Sandy sa report, please go ahead.
Padayon nga ginakulang ang Western Visayas sang trained responders para sa Collapse Structure Search and Rescue o kon CSSR apisar nga yara na sa mga kagamitan para sini ang mga local government units sunod sa Office of the Civil Defense Region 6. Sa interview sa Bombo Radio Iloilo kay Office of the Civil Defense 6 Regional Director Raul Fernandez, ginpayag sini nga padayon ang pag-procure o pagpangita sang search and rescue equipment para sa mga LGU nga kulang pa sa gamit o kung kulang pa sa kagamitan base sa ila assessment kag inventory. Apang suno kay Fernandez, dako nga talalupang doon subong ang kakulangan sa mga personnel nga may special training o kon ginhanap sa Collapse Structure Search and Rescue o kon CSSR. Sa karon ang Pavia, Iloilo, kag San Jose de Buenavista, Antique pa lamang ang mga LGU nga nakapatigayon na sa CSSR training. Mayara man sa CSSR team sa Iloilo City, sa Oton, kag mayara man sang search and rescue equipment apang ginatinguhaan sa OCD nga masiguro nga nagasunod ini sa ginapatuman nga national standards. Dugang pa ni Fernandez, ginaptaan sa OCD 6 nga magpatigayon sa isa pa ka CSSR training sa bulan sa Oktubre agod madugangan ang mga trained responders sa reyon. Sunod pati iya, dako ang kinahanglan nga pondo bangod highly technical ang training kag nagakinahanglan sa specialized rescue equipment. Bangod sini ginaduso sang OCD6 ang mga local government units nga magpadayon sa pag-invest sa search and rescue equipment kag sa paghatag sa espesyal nga training sa ilang mga responders agod mapabaskog ang kandaan sa mga komunidad sa panahon sang kalamidad. Diari pamatian naton ang naingkabahin sa payag ni Office of the Civil Defense 6 Regional Director Raul Fernandez. In terms of the equipment, we OCD 6 has already invested po. Bumili na ho tayo ng mga CSSR equipment. No? I think that's good for 3 teams yata. Pero may mga kulang-kulang pa lang. We are continuing procuring for those lacking equipment. And based na rin po sa mga inventory ng mga capabilities of different local government units. Meron ako rin silang mga ganong classic equipment. But the only thing is, we still lack yung mga skilled responders to conduct those search and rescue operations. So far kasi yung natrill pa lang po natin dito, no? Yung municipality of Pavia, no? And the province of Antique. No? So yun pa yung ating and San Jose, no, sa San Jose of Antique. And then yun pala yung na-train natin. However, may mga existing mga USAR teams na tayo. Si Iloilo City, meron na siya. And I think sa Aklan, si Oton, they also have their search and rescue equipment. We just want to make sure na they operate in yung according to the standard, no, na insaran natin. So this time, before the year ends, meron mo tayong I think this will be siguro conducted sometime in October na another CSSR training. No, we requested especially for that kasi nga masyadong mahal yung yung klase na highly technical siya, and then ginagamit natin dyan mga specialized equipment. So magkakatakoy tayo ng training. So ano po yan, continuous po yan. No? So, yun lang, medyo pa tayo, we are still catching up. Kailangan natin magparami pa noon. Kaya nga, we keep on encouraging our local government units to invest sa natin, mga search and rescue equipment and training, capacity building ng kanila po mga responders. Napatian si Office of the Civil Defense 6 Regional Director Raul Fernandez. Bombo Cham. All right. Ini si Bombo Sandy Brian Balogon. This is Bombo Radio Philippines, the #1 radio network in the country, your trusted source of news and information. Basta Radio Bombo. Salamat kid na Bombo Sandy Balogo sa imo siniyang report. Well, ang pusod na Pilipinas sa aton sini nga mga kabombo nalakip sa isa sa mga disaster prone nga mga pungsod diri sa kalibutan. Kinanglan gin man sini naton sa mga eksperto when it comes sa sining ginatawag nga
CSSR or Collapse Structure Search and Rescue. Kay kung ninyo sini madumduman, sining damlag lang, madamo man sa naglanabo sining kalamidad diri sa pungsod ng Pilipinas sa nagkalain sining mga probinsya, no, kag syudad. Magluwas sa sining mga earthquake, tsunami ganiti hindi pa mo sina, no, sa aton sining mga kabombo. Linog isa sa mga makabig naton most destructive nga kalamidad nga natabo diri sa pungsod Pilipinas. Bangod man nga ti nakaposisyon kita sa mga major tectonic plates boundaries, no? Ining Pilipinas bilang isa ka archipelago ti naka-record na sang madamo sining seismic movement, no? Halos kada tuig, no, kay may mga active local fault line kita kag trenches when it comes iyang pagistorya naton sa bahin karon sa earthquake or linog per se sa aton sini karon nga mga kabombo. Now, here comes ining mga volcanic eruptions, no? Just like sang linog sadto sa hindi lang mga sang sadto nga sila nga dugay na, no? As a matter of fact, padayon nga ginabantayan ang pila ka mga aktibo sini iya nga mga bulkan diri sa bahin sang pungsod Pilipinas, ang Kanlaon, no? Sa aton sini nga mga kabombo kag iban pa. Ti ang pungsod Pilipinas sa pangkabilugan mayara sang 20 ka mga aktibo sini iyang bulkan, no, nga ti nagahatag man sang threat, no. May experiencean kita kun kay isa pasalamat kita diri sa bahin sang syudad ka probinsya sa Iloilo, di na kita malabot diri sang ashfall, no, mga lava flow kag subong man ining Santo Anay, kung madumduman nyo pa, if my memory serves me right, 1991 nga mayara sang lahar mudslides, sa aton sini nga mga kabombo. Ang pinaka-common pagid nga nagaklinabo sini iya nga mga disaster nga sarang nga maka guba sa mga infrastruktura katulad abisang mga bagyo, no? Ang pungsod Pilipinas, sandig sa pag-asa, naga-average kita, no, sa 20 tropical cyclones kada tuig, no, tuig na iya. Tikon inyo pa sini nga manotisyaran, no, ang aton sini iya nga ang aton sini iya nga alpabeto bla, no, may ara ina sa 26 ka mga letra. 26 ka mga letra. So amo nang isa man sa mga balasihan sa paghatag sang pangalan sa mga bagyo nga nagasulod diri sa pungsod Pilipinas. So average is 20. Sa aton sini karon iya nga mga kasimanwa. Kung kisa nagalabot kita may ara iya tuig nga nagalabot iya sa 26 gid, no? Just like sang kumadumduman ko pa nakaagi kita sa bagyo Yolanda, no, may ara sang abot kung may ma-recall ka engineer Snaida nga pangalan, Snaida or Zeni, basta letter Z, no, no nakalabot kita dira sa aton sini nga mga kulturan. Now, kung may bagyo sa aton sini nga mga kabombo or bisan way pa sang bagyo, basta magmunog sini gani ang ulan, another calamity naman sini iya nga gina-destructive nga nagakatabo, no? Kag usual ini sa mga nabukid sini nga bahin sang probinsya sang Iloilo, ining pagbaha o bisan sa syudad gina-experience naton ini pagbaha kag landslide sa aton sini nga mga kauturan. Bangod man nga ti probinsya sang Iloilo, mountainous area na dira, may pila ka mga kabanuhanan nga madamo sang area nga kung sa diin nabukid, no? May ara pa sang mga low-lying sini iya nga mga coastal areas, ti mataas ang risgo, no, or vulnerable sa landslide kag flash flood kag subong man mga rain-induced landslides, no. Hindi lamang iya kay kun may malain sini nga or may bagyo, munog sini ulan, galuntad ang landslide, bisan gani iya way man sa bagyo pero mamunog sini ang ulan or ginpabaskog lamang sang habagat, nagaluntad ang landslide. Therefore, sa aton sini makuturan labing importante man nga mayara kita karon sa ginatawag nga pag-invest sa mga kasubong sini nga bagay, no, sa sining collapse structure search and
rescue sa aton sini nga mga kabombo. Kag hindi lamang iniabanwa sa mga kasubong sini nga mga kalamidad ang sarang sini naton nga mapuslan pananglitan nga may mga well-trained or so-called matawag naton nga mga experts sa CSSR kunti magamit naman ini sa mga for example, may magaluntad sini iyang pahilayon ang vehicular accident, may matrap sa sulod ng salakyan, so kinanglan ina i-retrieve. Sa aton sini nga mga kabombo may mga i-rescue or whatsoever sa aton sini karon iya nga mga kabombo nga kinahanglan sang expert skills, pinaagi man sa training sa aton sini karon iya nga mga kabombo. 16 minutos sa nakaligad sa takna sini nga launa diri man sa palatuntunan na bombohanay sa udto sa DYFM Bombo Radyo Iloilo. Standby dugang sini nga mga balita kag impormasyon sa madugay balikan ta diri man sa aton sini nga pagpangalagad. I-remind ko lang kamo sa aton sini nga mga kauturan ano kita adlaw subong Huwebes mayara pa kamo sang adlaw sang Biyernes kag subong man makingagaw pa kamo sa Sabado sang aga. Sabado sang aga hingagaw kamo hulog for week number 3 diri iya sa stasyon sa broadcast center or sa stasyon sa Bombo Radio sa dalan na mapa sa aton sini mga kabombo. Pero kung gusto nyo nga maghingagaw man hulog sa aton sini iya nga market draw tinidto kita iya sa may Haro Big Public Market. Haro Big Public Market. Now, ano ang mga proof of purchase nga inyo sini nga tipunon para nga makapasakop kamo sa palengke or sa studio draw sa pangkabilugan sa Suwerte sa Palengke promo sa Bombo Radio and the Star FM. Amo ni pinakadako nga promo sa tanan. Biggest promo of all time kay 9 million pesos total prizes nationwide ang iga panagtag sa aton sini karon nga mga kasimanwa. Ano nga mga produktong inyo sini nga dapat tipunon? Aryo, Holiday, Sun Pride, All Day Holiday, Beefy Meaty Linamnam, paper label, duha ka paper label sang holiday corned beef in any size, amo na kinapamahaw ko Engineer Alberm, duha ka sunny side up nga itlog nga medyo malasado kag holiday Sun Pride nga corned beef nga medyo malamala ang pagluto. Tapos nagbukas pa ko sang sang beefloaf galing isa lang to kalata nga beefloaf gin butang ko, ginluto ko gina kay base bla matamaan man tao. Pero muna pamahaw ko kina ti plano ko gani manyaga ko mainom ko beer. Ay sus manyaga ko mainom ko beer. Pero muna namit holiday beef loaf, duwa man ka paper label, pwede gid sa aton sini mga kabombo sa tagsa ka adlaw magtakop ang adlaw sa aton sini nga mga kasimanwati. Siyempre kinahanglan mo pang pakondisyon para sa pagkasason nga adlaw kung ikaw nagatrabaho balik kondisyon ka sa aton sini nga mga kasimanwa kag kumbaga ining ilimnon ining San Miguel Pale Pilsen daw kasubong iya nga nangin tatak na ini sang mga Pinoy. That is why nga ginatawag ining San Miguel Pale Pilsen the true global Filipino beer. Tikon masami nagainom ka pampakondisyon, supta ang tansan hindi pag-ihaboy sa basurahan. Kay isa ka tansan sang Pale Pilsen 320 ml sarang nga mangin proof of purchase ukon ining Pale Pilsen Grande sarang man nga mangin proof of purchase. Sa aton siniguro niya nga mga kabombo nagahilapit na lang ang Ghost Month. Ghost Month anong inabumbot siyam? August, August, Ghost Month. Okay, ti amo kuno nang tagkiriwi sa aton sini nga mga kasimanwa. Pero tikon ikaw may ara ikaw dira iya sang or nag-invest ikaw sa alahas kag mag-abot ang punto nga dumidyo kinahanglanon ginabi nga iprinda mo ini para nga ti may gastuhon ikaw sa pangadlaw-adlaw, hindi na pang iprinda sa iban sini nga ahinsya o kon pawn shop. Dira ka prinda or magbakal sang jewelry, alahas o kon relo sa R. Florente Pawn Shop and Jewelry, your Diamond and Pearl House. Kay kung makabakal ka worth 5,000 pesos or magprinda ka worth 5,000 pesos, sarang na ikaw nga makaangkon sang kupon, pwede mo ipasakop sa Suwerte sa Palengke promo sang Bombo Radio kag Star FM.
Kung mag-grocery ka naman sa aton sini nga mga kasimanwa, may tsansa ka nga magdaog. No? Kung grocery ka, may tsansa ka pa magdaog. Paano nabi? Tidinto ka grocery sa Pure Gold. Kay sa Pure Gold, always panalo. Isa ka official receipt, minimum purchase, no? Sang 300 pesos. Bisan ano lang, basta may ara ka sang resibo nga naka 300 pesos ka, sarang na ina nga mangin proof of purchase para nga makapasakop ikaw sa swerte sa palengke promo sang Bombo Radio kag Star FM. Di kon makatipon ako bumbot sa mano ako himuon, standby ka lang dira kay balikan tay na karon sa aton sini pa niya nga pagpangalagad driman sa Bomboanay sa udto. Lakip na sini ang balita ni Bombo ante Francisco. Pasig City Police padayon ang investigasyon agud matumod ang mga suspitsado sa likod sa separado nga kaso sang pagpangaluthang patay. Lakip na sila diri si Kagawad Bulldog sang Ortiz sa City proper to balangin subject sa bypass operation nakuhaan sang 2.2,244 nga balor sang illegal nga druga, ginapatihan illegal nga druga. Masami nga nagalupok ang pangalan kuno tagsa ka operation sang City Drug Enforcement Unit. Apang natingalahan lang sang punong barangay nga tido permim lang ni Y Cuartas Kagawad Bulldog. Gapang hulam paguno kani kay Kap. Mga balita kag impormasyon balikan ta sa baray nga pagpalayag sa Bomboanay sa udto pagkatapos gilamang sang pila ka importante nga mga pahanumdum. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi na gid man dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud yung magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar sa lower level tara na pahamtang ang fish, poultry kag meat section. Para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utang kagiban pa, magbisita sa upper level, pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos. I-off ang suga sa wala ginagamit nga lugar. Patsyon ang suga sa restrooms, pantry, hallway, o kon meeting rooms kung wala sang tawo. Mas makinot inis sang sa pabayan lang nga nakabukas ang suga sa bilog nga adlaw. Plazuela de Iloilo, Billboard of Activities for July 19 to 25, 2026. The name of the band says the kind of songs they sing. Magkabalik sila to delight you with a wide variety of old songs sa concert at the Plaza presents The Retro Band, blasting off alas 6 ng gabi sa Hulyo 25, Sabado. Sa ating on musical show, napulo ka mga matahom nga Plazuela de Iloilo Mags kag madamo pangaiban ang igaparafol sa mga suki sang Plazuela de Iloilo. Sa Hulyo 26, Domingo, ginaagdang tanan nga mangin kabahin sa Eucharistic celebration nga pagahiwaton sa Latolda sa among adlaw alas 11 sang aga. Sa tion sang Holy Mass, ipangamuyo naton sa Ginoo nga kita nga mga Pilipino ang padayon niya nga hatagan sang kabakod agud malampuwasan ang internal kag external problems sang aton nga pungsod. Plazuela de Iloilo, we remain to be one with you in the common hope for a better community and a progressive country in 2026. Kabombo, yari ang pwede mo himuon agud makakinot kita sa paggamit sang enerhiya. Nagagamit ka man bala sang water dispenser sa imo balay o kuno opisina? Ini nga kagamitan ang isa sa mga appliances nga mahakog magkonsumo sang kuryente. Ang paggamit sang dispenser nga may capacity nga 630 watts ang mahimo makadugang sang tubtub sa 600 pesos sa imong electric bill. Gani para makakinot sang kuryente, ipasiguro gid nga ma-unplug ang water dispenser sa imo balay ukon sa opisina
kung wala na ini ginagamit. Yari ang mga simpleng nga paagi agod makakinot sang tubig. Tinguba ang mga lalabahan kag tinguba man ang pagpanglaba. Ang pagpanglaba sang isa ka bes sa isa ka semana ang nagakinot sang naglabot sa 50 litro sang tubig. Kung nagagamit sang washing machine, iset ini sa mas manubo nga wash cycle. Makakinot ka na sa tubig, makakinot ka pa sa enerhiya. Hindi pagpunoon ang refrigerator. Kung sobra ang unod sang fridge, mabudlayan ini nga mapabilin ang tugnaw, nagahinay ang airflow kag mas madamo nga kuryente ang kinahanglan. Ipabilin nga matawhay ang unod kag painon ang mainit nga pagkaon antes ibutang sa fridge. Kung nagaluto ka sa kusina, ipasiguro nga husto ang kadakuon o sukat sang kaldero, kasirola o kalaha sa burner nga ginagamit sa pagluto. Makabulig ini para malikawan ang pag-awas sang kalayo sa kilid kag para mas madasig nga maluto ang pagkaon. Sa sili nga pamaagi, makakinot ka sa konsumo sa gatong kag makapamag-an manini sa mga galastuson. Panugyan na rin sa eksperto kung kwarta ang paghambalan. Apesar limitado ang imo abilidad nga mag-invest, ang gamay nga contribution sa investment accounts ang makabulig sa imo nga maggamit ang earned money nga maka-generate sang dugang nga income. Ikonsiderar ang pagbukas ng retirement account o kung iban nga investment account. Kabombo, nagpatakod ka man bala sa energy saving device sa imo balay o opisina? Maghalong ka ha? Kay basi na budol ka. Sunod sa Department of Energy, wala pa sang energy saving device nga nakapasar sa energy label. Bot silingon, kung ina nga device wala sang DOE certification, wala ina nagagana. Magluwas nga hindi epektibo, mahimo pa ina makaguba sa imo nga mga appliances o kung makapataas pa gani sang imo balayran sa kuryente. Gani para makakinot sang matuod sang kuryente, gabuton sa saksakan ang appliances nga wala ginagamit. Masami nga tinluan ang aircon filter o kung magamit sang inverter appliances. Tanan kita mayara sang mabulig agud pakibatuan ang climate change. Magamit sang bag nga pwede magamit sang liwat-liwat agud mabuhinan ang plastic bag nga ginahaboy. Bangod dinhi nagatugas ang greenhouse gases. Ikaduha, hindi masumi magamit sang computer. Kung 4 ka oras lamang sa isa ka adlaw ang imo nga paggamit sang computer, makabuhing ka na sang carbon dioxide emission nga 83%. Ikatatlo, kung malapit man lang imo nga kaladuan, mas maayo nga maglakat o kung magsakay na lang sa bike. Magluwas sa makakinot ka na, mabuhinan pang polusyon nga nagatugas ang Problema sa susunod, ipabombo! Korupsyon sa gobyerno, ipabombo! Kakulang sang serbisyo sa matalatapan sang gobyerno, ipabombo! Inhustisya kag hindi patas nga pagtrato, ipabombo! Ipabombo! Programa sang Bombo Radio bilang dalampan sang banwa, ipabombo! Ipabombo! Problema sang komunidad, ipalabot naton sa natunggan kag solusyonan, ipabombo! Ipabombo! Diri lamang sa Bombo Radio Philippines, the #1 radio network in the country. Your trusted source of news and information. Bas Radio Bombo! Limitahan ang pag-charge sang devices. Hindi pagpabayaan nga naka-plug ang phone, laptop o kung tablet kung puno na ang battery. Patyon o kung i-unplug gilayon kung tapos na. Makakinot ini bisan gamay lang per device. Ilabi na kung madamo ang empleyado sa opisina. Yari ang mga simple nga paagi agod makakinot sang tubig. Kaayuha ang mga taga sa tubo o kon hose. Hindi tanan nga taga sa mahapos kagilayon nga makita tungod ang mga tubo o kon hose ang nakalubong sa duta o kon semento nga bahin sang balay. Kung magsigi ang mga tagas nga ini, mahimo nga magalabot sa 10,000 ka litro sang tubig ang mausik sa isa ka tuig. Maggamit sang leak detection tool o kung magkonsulta sa mga eksperto kung may pagpangduwa-duwa nga may tagas sa mga tubo sang tubig agod ini gilayon nga makaayo. Sa eskwelahan, ang pag-practice ng good manners and right conduct ang makabulig sa paghimo sang positive, respectful environment para sa pagtuon. Nagapakita ini sang pagtahod hindi lang sa mga manunudlo kundi mangin sa imo mga classmate kag sa school community.
mag-abot sa eskwelahan on time. Ang pag-abot sang late sa klase kag sa aktibidad ang nagapakita sang kakulang sang respeto sa oras sang iban. Magpamati sa imo maestra o kun maestro samtang nagadiscuss sang lesson kag sundon sang maayo kun may yara sang instructions. Tawgon nga ma'am o kun sir ang imo teacher o kun staff. Kung may pamangkot, ibayaw ang kamot, agud mahatagan ikaw sang kahigayunan nga makasabat. Maggamit sang please, thank you kag excuse me kung nagaistorya sa imo classmate o kung sino man ang imo ginaatubang. Likawan ang pagpanunlog, pagbuli o kung pagpanginsulto. Mangin maayo kag may respeto sa isig kapareho. Mangin matinlo sa classroom kag school grounds. Ibutang sa basurahan ang basura kag indi pag-ihaboy sa bisan diin. Oras sa Bombo Radio Iloilo, Philippine Standard Time, 30 minutos na nakaligad sa takna sining alauna. Balik diri sa pagpangalagad sang Bombo Aray sa udto sa DYFM Bombo Radio Iloilo. Kung ninyo pa madumduman sang tinalikdan sining mga inadlaw or sinimana ato na pakigangutan si Pasay City Mayor Stephen Palmares may kantanan sa serye sa pagpangaluthang kag ang mga biktima lun sa mga senior citizen. Ang una sining insidente tiduwa ang patay mag-asawa kag ginapayag nga away sa duta ang rason. Kag maligaran lang mga pilang kadlaw, may another incident naman sa pagpangluthang ang biktima senior citizen sa Gyapon. Kag ginapayag kato may motibo away sa duta. Apisar nga common denominator is away sa duta sa gihapon ginpayag sa alkalde nga isolated ining mga kaso sa pagpangaluthang kagin abisuan pagani ang mga punong barangay nga sa labing temprano nga mga tiyempo kung may mga ginadangop dira nga mga concern, no, mga konflikto, hilabi pa tuhoy iya sa duta. Sa labing madaling nga panahon mahatagan sa nagakigo sa nga solusyon para hindi na maglabot sa punto nga may ara sang may magpinatsanay. Ugaling sa aton sining mga kabombo, as of this time, negative sa Gyapon, way pa sang tawag si gani, sang suspect ining duwa ka magkatuhay nga insidente sa pagpangaluthang. May follow-up report diri si Bombo Antea Francisco. Nalabot niya ang Pasay City PNP. Bombo Tea sa report, please go ahead. Padayon pagyapon ng investigasyon sa Pasay City Police Station sa duwa ka sa saradong insidente ang paglutang na nagresulta sa kamatayon sang 3 ka individual sa Pasay City. Sa pahayag ni Police Captain Joy Melvin Dulce, Deputy Officer ng Pasay City, may ara na sila sang persons of interest na nasamgit ng mga insidente kag posible man nga may ara motibo sa paglutang sa mga biktima. Suno kay Dulce sa kaso ng senior citizen, natabo ang insidente sa balay ng iya paryente. Samtang sa kaso naman sa mag-asawa, ginlutang sila sa sulod mismo ng ila panimalay. Dukong kanya yara sa malayo nga balhin ang balay sang mag-asawa, pagyara sa mga 5 kilometro ang kalayuan sinihalin sa highway. Gani aga na sang nasapuan ang mga biktima. Bangod sini, naghiwat ng meeting ang Pasay City Police Station upod sa mga punong barangay, agud mapabastog pa ang seguridad sa syudad. Nagpatigayon man ang kapulisan sa inspeksyon kag monitoring nga may kaangtanan sa kampanya kontra sa mga loose firearms. Sa subong ginapreparar na ang mga labi sa mga biktima para sa ilang paghaya kag paglubong. Aton pamatian ang pahayag ni Police Captain Joy Melvin Dulce, Deputy Officer sa Pasay City sa aton interview. Ongoing pa naman investigation so may ara na kami quantum persons of interest. At the same time, binakulat na lang namin mga file at kami mag-release inform ikuha ng bimam mo. Ang gina-finalize pa sa nga mong kuhan ma'am, pinakonsolidate pa sa nga mong investigator kung ano bit ang ila kuhan to. Kaya mo man ang bilay sa pang-SOP. Most probably, naman kuhan na, spur of the moment, may aklamay sila nga conflict. Pero daw natagaan ng blood chance sa ma'am nga himuon.
Ang ginakuha namon ma'am is may ara sa motive, pero at the same time ginapangitan pa namon dapat ng ebidensya para makain namon sa prosecutor ma'am. Kuha na to sila ma'am, gin-release na to sila kay for kuha naman, kuha na para mahaya at malubong naman. Oo. Ma'am, sa balay siya pahinti ma'am. At ang senior citizen, sir? Oo ma'am. Tapos ang duwa, sir, sa may balaygin nila? Oo ma'am. Okay. Bali, ang location sa balay ng mag-asawa ma'am is medyo layo. Mga 5 kilometers siya halin sa highway. Ang sa kuwan mo, ang una to, ang sa mag-asawa, kuwan siya ma'am mo, inang layo. Sa mga pamalay nga iban, sa pagkaaga na natapuan. Sa pila edad ka mga biktima, sir? Ang mag-asawa kag ang senior citizen? May edad naman kuwan ko lang ma'am, update na lang ka sa sunod kay checkpoint pa kami sa buong. Ate, sige, sir. Actually ma'am, kagapon nag-meeting na CCOP dito sa mga barangay captain kagapon. Kag gina-intensify naman sa buong ang muna security sa Pasig, at the same time ang conduct sa curfew, kag ang pagpa-surrender sa mga lustahan, sa mga bukid nga part nga mga barangays. Namon ng mga kapitan nga buligan nila kami para tubulinan ang aton mga insidente nga parehas nila. Nabatian pa si Police Captain Joy Melvin Dulce, Deputy Officer ng Pasig City sa aton interview. Bombo Champ? Possibly may latest update by tomorrow, Bombo Anteya? Bombo Champ, sila ng aton nga si Police Captain Joy Melvin Dulce nga buwas may ara na nga update sa kay Sir Magbanwa po, Bombo Champ. Police Captain Magbanwa ang hepeged? Yes. Yes, all right. Sige. Thank you so much, Bombo Anteya. Ini si Bombo Anteya, Jem Francisco, this is Bombo Radio Philippines, the #1 radio network in the country. Your trusted source of news and information. Basta Radio Bombo. Salamat gid na Bombo Anteya Francisco Saluat sa imong sining follow-up report. Hopefully by tomorrow may latest ng developments na Banwa. Kay ti may mando man to si Mayor Stephen Palmares sa last time sa aton sinima interview diri sa Bombo Radio nga ginapatutukan ining krimen nga nagalunta dira sa may Pasay City. Sa aton sinima ka Bombo. 38 minutos na kaligad sa takna siningalaw na driman sa palatuntunan na Bombo Hanay sa udto sa DYFM Bombo Radio Iloilo. Kung madumduman nyo sa nagligad sining adlaw, may ginkasang paibas operation ang Iloilo City Drug Enforcement Unit. Kung sa diin ang ila sining subject, isa ka aktibo nga barangay official, barangay kagawad. Kag ining barangay kagawad ang kilala sa hayo nga buldog. Sandig sa kay Police Captain Roque Jimeno III, ining si kagawad ang isa iya ka or ma-classify siya as budigiro, no? So sa aton sining pagkahibalo magambali ka nga budigiro, siya ining ginabagsakan sang supply sa illegal nga droga kag dira nagakuha ang mga kabayo or ang mga runner, mga street level individual, no? Sa aton sining mga kasimanwa. Now, sa gikasaing bypass operation, tiyang nakuha siya recover sa sining subject person, nagalabot sa 2,244,000 sang ang street value sang ginapatihan, illegal nga druga. Di karon nagpangusisa dugang Bombo News Team, no? Kung anong background ni Kagawad Buldog dira sa ila sining barangay. Kung si punong barangay pa ang pambalon, ti suno kay Captain Jimeno sa mga ginkasasin nila nga mga natigayon nga bypass operation, nagagwa ang pangalan ni Buldog.
O nga siyang ginakwaan sang illegal drugs. Pero ang ginalibuganan sang uno sang punong barangay kay nga masami pa kuno nagapanghulam sang kwarta ining kagawad. No? Sa punong barangay. Di kung nagadil kuno sa illegal nga droga dapat nga manggaranon nga ni gadamo kwarta mo. Check naton ang pangusi sa dugang ni Bombo Erica Pio Quinto. Bombo Erica, sa report, please go ahead. Kapitan sa Barangay Ortiz, nagpahayag nga wala siya sang masaway kay alias Bulldog kung pagserbisyo sa barangay ang pag-aistoryahan. Si alias Bulldog ang barangay kagawad na nadakpan sa bypass operation sa nagligad nga Hulyo 21. Sa interview sa Bombo Radio kay Sheila Doza, barangay kapitan sa Ortiz City proper, iya din pahayag nga hindi na bag-o sa iya nga sa kada may individual nga nakadakpan sa antanan sa illegal nga droga, nakadalahid ang pangalan sang nasambit nga kagawad. Kinpahayag man niya nga ginkakibot niya ang kadakuan sang balor sang droga nga nakuha kay kagawad, bangod sa may mga adlaw kuno nga nagapanghulam pa sa iya sang kwarta ang nasambit nga suspect. Dinklaro man niya nga wala sila nagkulang sa pagpahanumdum kay alias Bulldog sa untato ng mga iligal nga ulubrahon kay hindi ini maayo nga ehemplo sa mga pumuluyo. May pangabay man si kapitan sa ibantang niya nga kaupod sa barangay kag sa mga pumuluyo sa kuntani wala na sa mga masunod nga ma-engage sa illegal nga droga sa ila barangay. Aton pamatian si Ortiz Barangay Captain Sheila Doza sa aton interview. Bali si kagawad, bali na kano kami sang hindi naman guro malipod nga bali every time nga may madakpan ng individual kag daw nahambal daw based man sa pagano ko sa kay Sir Jimeno kagapon nga nag-OIC na siya diri sa city proper daw nagalupokid kuno ang ngalan ni kagawad. Ano ang pagkilala mo sa ni kay kagawad ka? Bali si kagawad, bali ano ko na siya kay bali dati ano kuya mo bag-ulang kuya nagkapitan. Bali sila ya una na sila ng mga kagawad. Ang pagkilala ko sa iya sa pagserbisyo daw wala ka man iano sa iya. Amo lang na so para ang hindi nato nano nag-abot sa punto gidya nga naging legal gidya ang tanan. Ang tinakuhaan si kagawad sang 2.2 million nga balor sang droga. Kaya kung ikaw personal mo nga opinion nagapati bala ikaw nga makaya ni kagawad nga magtago sang amo sa kadako nga balor sang droga. Daw makibot kagid kati syempre kun amo na guro ka balor damo na kwarta si kagawad pero si kagawad financially daw kapos man si kagawad kay kisagani wala siya bakal pagkaon. Gambal siya nga bika pwede ka lang 200. Kung sa ano lang, sa normal lang niya nga pagano ya, amula na ya pakato pakarim lang na siya sa barangay. Wala man na sa nga siling daw pasaway sa, wala man. Pero amo lang gid na nga syempre gadalahi kidang niya ngalan. Nakadalagit siya basta istorya sa droga kap no. Kaya ano ang initial reaction mo sa nikap kay ti isa ka kagawad mo ang nadakpan diri sa imo barangay? Sa amon niya mabatian man namon o kung mabalaan man namon nasala man ang iyang ginpanumdum man na siya namon wala man na kami nagkulang sa iya nga siling hindi na maayo nga buluhaton kag hindi na maayo nga ehemplo para sa aton pumuluyo. Ano nang mensahe mo kap sa iban mo pang mga kagawad diri kag sa pumuluyo man sa Barangay Ortiz? Ang mensahe ko lang sa akon mga kaupod nga mga kagawad nga kabay pa wala na sang madason pa nga siling magainggid sa amuna kag ukon sa akon man mga pumuluyo para pagid nga hindi na mahalitan ang tagsa-tagsa ka pamilya ang membro sang ilang nga pamilya kag labi na gid sa mga kabataan. May mga tikang kanakap nga ginaisip nga anti-drugs nga mga activities? Bali so far ang tikang na anamon nga ginaubraman amo na iya ang pagmonitor sa mga illegal nga mga buluhaton kag may nagapaabot man sa aton nga parte sa mga amuna
kami na sa mo na nga kami nga council gistorya man na kami initiate man na kami kung anong magpakamaayo sa barangay at kung anong pagid ang hatag namon nga kayuhan para sa amon pumuluyo. Nabatian si Sheila Doza, barangay kapitan sa barangay Ortiz City proper, kung diin nadakpan sa bypass operation ng isa ka barangay Kagawad. Bombo Cham? Ti magamuna ang payag ni Kap tuod kung damo kwarta si Kagawad, kung amuna kadagko, ti tani si Kagawad pa mapahulam kay Kap, pero abalis ka ran, masabi 200 Kap, may 200 ka na paulama. But sandig man gani sa mga sitwasyon sa pipilasin ng mga nagkaladakpan tido ginatago man sila nila nga daw hindi blabalanon nga damo sila kwarta, but sa gyapon mula nang isa sa hindi lang maayo sining nangin imahe abi karon kiti elected official tapos involved sa illegal drug proliferation na Bombo Erica. Ate, oo, Bombo Cham, kay te, kung sa nahibalaan man sa tanan, no, ang mga barangay officials naton, sila gina dapat ang magiging role model sa mga tao sa barangay, kasi kasulubo lang ini nga natabo nga siya pa nga kagawad sa barangay, amo man ang nauna nga nadakpan sa illegal nga droga, Bombo Cham. All right. Ini si Bombo Erica Berganyo Pioquinto, and this is Bombo Radio Philippines, the #1 radio network in the country. Your trusted source of news and information. Basta Radio. Bombo. Salamat gid da Bombo Erica Pioquinto. Ti damo-damo or hindi lang kay makaisa ka best. May mga na-record, no, nga nagkaladakpan ng mga barangay official sa nagkalain-lain man sini nga barangay. Sa aton sini nga mga kabombo, no? Ti as per information, basta gani nga mag barangay official ikaw, nabilong ikaw sa high value individual. Sa aton sini nga mga kauturan. May nagligad man to iyang gin-aristo man. Bisan hindi to ya barangay official, but isa ka part-time instructor. Sa aton sini nga mga kabombo. Diri karon nagapakita nga mas lala na ang sitwasyon sang illegal nga droga diri iya sa aton sa pungsod Pilipinas sa pangkabilugan. Kay may mga mambal sini naton, elected official, may mga miyembro sang academe, no? And last time nga gin-check ko, may ara pa ginto yan daw somewhere in Negros Island region, nga isa ka minor de edad nakuhaan sang dako man to iya nga kantidad sang illegal nga droga. Isandig pagani isa pag propamangkot naton sa mga operatiba, ini ang resulta sang wala bala sang makabig sini naton puno or drug lord. Why isang drug lord but may supplier? Tining supplier, may mga budigiro. So, may mga bagsakan nga ini sila ang ginapadalaan sang supply sa illegal drugs for proliferation para nga mapalapta ini through selling. Sa aton sinima kasimanwa. Kag isa sa mga makabig naton makalarma man kay magluwas abi nga may mga barangay official, may mga part-time instructor, may mga
minor de edad, may mga empleyado sang gobyerno, makaalarma kay daw nagadamo ang so-called budigiro nga nagapalaptas ang dalagko sini nga volume sa illegal nga droga. Magluwas pagid sina, may mga bagong laya nakagwa sa prisuan bangod gati mayara sang plea bargaining agreement. Pero pagwa sini nila, nag-engage man gyapon sa illegal drug proliferation. Nawang pamangkot paano naton ini mapauntat sa aton sini nga mga kulturan ang paglapta sa illegal nga droga. Bayo man ina nga may madakpan ang aton siniyang kapulisan kag makakuha, makatipon sang dalagko nga volume sa illegal drugs, but mas luyag naton nga matumod sini banwa kung diin nagahalin ang supply kag kung paano nakasulod ini banwa. Paano nakasulod rin sa syudad sa Iloilo? Paano nakasulod sa probinsya sa Iloilo? Kaysa masami, daw kasubo nga nagapinalumbaan ay lang ang City Drug Enforcement Unit, ang Provincial Drug Enforcement Unit, lakip na diri ang Regional Police Drug Enforcement Unit sa pagkasa sang mga bypass operation sa nagkalain-lain sini nga bahin sang syudad, probinsya sang Iloilo. Patal pa sining istorya banwa kay ti sa nasiling na naton ang mga recoveries wala naganubo. No? Sa ginatos ka libo ka pesos. May 700, may 400, may 300. Ang pinakanubo siguro mga nabatian ko lately, 100,000. Pero may 1.6. Mayara man sang 2.2. Milyon pesos nga balor sang illegal nga droga. Tiyang pamangkot sa diin ina nagahalin. Paano ina nakasulod? Nga may mga tao sa gyapon nga naga-engage sa illegal drug proliferation. Ti may ara sang nakuha diri sa syudad sang Iloilo, may ara man dito sa may istansya. Ti sa pangkabilugan 354 grams, 2.4 million, 1.6 istansya, gintingob ang nakuha sa Ortiz ka 2.24 million. 2.4. Igadalagan sini banwa mga 6 milyones. Ang nakuha sa isa ka barangay official, part-time college instructor, kag isa ka manog pangisda. Tiyang pamangkot sa diin ini nagahalin sa aton sini nga mga kabumbo. There was a time nga ginatudlo and para nga maparatudan, may isa nga nadakpan sa bypass operation. Kagin pa istorya pa sa isa ka person deprived of liberty. Nag-video call, ginsugo sa kooperatiba, i-video call ang ginakwaan mo sa sulod sang BJMP. Namin naton, PDL. Tinagsabat. Naglibog na gid karon ng ulo sini naton. Nga may mga person deprived of liberty nga makauyat sang cellphone. Kay ti, sa tawag pa lang naan sa ilang person deprived of liberty, ginadumilian ang paggamit sang
kung ano nga sahi man iya sang komunikasyon sa sulod sang priso kung ikaw isa iya ka PDL. And yet, sang gintaw ka, nagsabat pa, nag-istoryanay pa sila nga duwa. Igilayon man nga nagpatigayon sang Greyhound inspection, pero why na sila sa may nabtan? Sa aton sini nga mga kabumbo? Why na sila sa may nabtan? Kay tinabalahuba na. Ti masubo ini karon iya nga kamatuoran sa aton sini nga mga kasimanwa. Apisar nga on the other side, makambal man kita iya karon nga positibo ini. Pero the fact remains nga milyon ang balor sa illegal nga droga ang nagalapta diri iya sa bahin sang syudad kag probinsya sang Iloilo. Sandig sa recoveries. Why lamang ini ginhimo-himo or kung ano dira banwa? Sandig sa recoveries. Di dapat pagid nga padalumon sa ngaton sini nga mga drug enforcement unit, anti-drug unit naton sa aton sini kapulisan, ang ila sini iya nga pagpanghusisa, ang ila sini sa pagtumod sang mga mayor puntos o kung sa mga supplier sining illegal nga droga. Mayara pagid gani sini iya nga mga bag-o nga mudos. As per information from the drug enforcement team, different drug enforcement unit, may mga ginatawag sini nga ginapaagi sa rider, may ara man nga rider mismo ang nagatransaksyon, may ara man sang ginatawag iya nga dead drop, yang isa iya ka drug dealer, may ginauyatan sini nga cellphone, gina-video iya ang lugar kung sa diin niya ihulog ang item, tapos i-send niya lang ini sa iya ka transaksyon. Tiini nga mga pamaagi agod nga malikawan. Ngayon silang masubject sa bypass operation o kung magkaladakpan kag magkalapriso. Pero tanan ini nga mga hulag kag mga mudos ang namonitor naman niya sa aton sini kapulisan. Pero mas labi kag labaw kag nagakadapat nga ang puno gid. Ang puno gid ang tumuron sa aton sini kapulisan. Para nga kung ang puno madakpan, matiklo, timas makatutok ang aton sini kapulisan sa iban pagid sini nila nga responsibilidad. Although mambal ikaw nga mayara man sa nga separate unit, but mas labing maayo sini banwa kon mas naga-focus sa crime prevention ang aton siniya kapulisan. Kay speaking of crime prevention, diri sa bahin sa syudad sa nga Iloilo, makambal kita iyang may mga isolated cases, ang nagligad to nga hold up in broad daylight, hindi man to ya hold up gali, kay nadula gali to ya sang so-called victim ang kwarta nga inugbayad sa mga expenses sa ila sini nga pamilya, nadula ito gali tigin charge silang sa hold up, pero sang ginpadalman sa kapulisan taway magalisang hold up nga natabo. Di ba? Mga krimen sang pagpangawat. Ti mas damo kung tani aton sini nga mga personnel, mabuhinan ang ila sini iya nga mga ulubrahon kag makafocus sa crime prevention kag crime solution pag sulbar sa mga nagkalinabo sini nga krimen
kung mapuntariya kag mabutangan na sang gintawag sini iya nga period o kung katapusan ang istorya sa mga durugista diri sa aton sini nga pungsod. Anyway, ang dugang nga mga balita kag impormasyon ninyo sinibantayan sa paday nga pagpalayag sang Bombo Radio Iloilo. Standby na kamo sa kahapon lamang program, kaupod naman sa kay Tita Regine. Sa aton sini mga kabomboa, sa liwat gina-remind ko kamo, padayon lang sa paghulog sang inyo sini nga mga entries para sa week number 3 sang Swerte sa Palengke promo sang Bombo Radio kag Star FM. Inimbolagan nimo ang Kurman Bombot Shama Blanco over, nagabilin sa imo sa manenay nga hapon. May God bless us all. This is Bombo Radio Philippines, the #1 radio network in the country, your trusted source of news and information. Basta Radio Bombo! Plazuela de Iloilo, Billboard of Activities for July 19 to 25, 2026. The name of the band says the kind of songs they sing. Magkabalik sila to delight you with their wide variety of old songs sa concert at the Plaza presents The Retro Band, blasting off alas 6 ng gabi sa Hulyo 25, Sabado. Sa ating 11 musical show, napulo ka mga matahom nga Plazuela de Iloilo Mags kag madamo pangaiban ang igaparafol sa mga suki sang Plazuela de Iloilo. Sa Hulyo 26, Domingo, ginaagdang tanan nga mangin kabahin sa Eucharistic Celebration nga pagahiwaton sa Latolda sa among adlaw alas 11 sang aga. Sa ti-11 Holy Mass, ipangamuyo naton sa Ginoo nga kita nga mga Pilipino ang padayon niya nga hatagan sang kabakod agud malampuwasan ang internal kag external problems sang aton nga pungsod. Plazuela de Iloilo, we remain to be one with you in the common hope for a better community and a progressive country in 2026. Panugyan na rin sa eksperto kung kwarta ang paghambalan. Apesar limitado ang imo abilidad nga mag-invest, ang gamay nga contribution sa investment accounts ang makabulig sa imo nga maggamit ang earned money nga maka-generate sang dugang nga income. Ikonsiderar ang pagbukas ng retirement account o kung iban nga investment account. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi nagidman dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud yung magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar. Sa lower level, tara na pahamtang ang fish, poultry kag meat section. Para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utan kag iban pa, magbisita sa upper level, pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with a touch of Plazuela. Hi, Gian here, admin assistant. Emails, reports, deadlines, kadamo na. Makala-stress. Bangod sini, permi na ko hagard, kag permi lutaw. Balanon gid sa face ko, kululbaan. Ginrekomenda sa akon nga mag-stress tabs, kag proper diet and exercise. Ginabuligan ako sini, na ibalik ang vitamin C, E, kag niacinamide na nadula sa akon bangod sa stress. Gani bisan stress, hindi balanon. Fresh and focus. Guwapa ka, stress tabs. Multivitamins plus iron is a generic name of stress tabs. If symptoms persist, consult your doctor. Kung ginbilin ang computer nga nagaandar bisan wala ginagamit, nagakonsumo gihapon ini sang kuryente. Mas makinot kung ibutang sa sleep mode kung wala ginagamit sang 5 to 10 minutes. O kung i-shutdown ini kung mag-break ikaw sang mas sobra sa 15 minutes. Ang monitor pwede man nga patyon pagkatapos sang 3 to 5 minutes nga wala ginagamit. Sa sini nga paagi, makakinot ang opisina sang dako nga kuryente kada bulan. May kilala ka bala nga mga bata nga mahilig sa video games? Nagausik bala ini sang inoras sa paghampang sang iya ginakaadikan nga games. Isa ka pagtuon sang American Academy of Pediatrics ang nagapahayag nga ang sobra-sobra o kun inoras nga pagtiner sa paghampang sang video games ang makadulot sang depresyon, anxiety kag manubo nga grade sa eskwelahan. Suno sa mga eksperto,
Halos 9% sa kada 3,000 ka mga elementary students sa kada pungsod ang makabig pathological o kun addict sa paghampang. Makabig nga pathological o kung addicted ang isa ka estudyante kung nagaapekto na ang paghampang sa iya nga pag-eskwela. Dugang pa sa among nga pagtuon, ang ka-addict sang isa ka bata makapabudlay sa iya sa pagkontrol sang iya impulse. Kaangot diri, ginpanugyan nga dapat hindi magsobra sa isa ka oras kada adlaw ang gastuhon sang isa ka elementary student sa paghampang kag hindi naman magsobra sa 2 ka oras ang isa ka high school student. Mag-observe sang maayo nga load and cargo management sa salakyan. Ang kada 100 kilograms nga unnecessary load, nagapataas ang fuel consumption tubtob 0.5% para sa mga salakyan. Samtang ang pagbuhi naman sang wala ginagamit nga roof racks o cargo boxes ang makakinot sang 2 to 5% bangod sa reduced aerodynamic drag. Dugang pa, ang masami overloaded nga salakyan, madasig nagakaupod ang goma nga nagadugang pa sa mga galastusan. Nagasala ka bala sa imo nga tulunan kag daw hindi ka makahibalo kung ano ang imo nga unahon? Kung magtuon ikaw, siguraduhang anay nga nakakaon ikaw sang maayo, agud nga maka-function ang imo nga utok. Kung gusto mo ang snacks, siguraduhan man nga napreparar na ini antes pa man ang imo study time. Bangod basi, mawili ikaw sa pagkuti sang imo nga pagkaon kag ma-distract ikaw sa imo nga tulunan. Siguraduhan man nga tapos na ang imo nga olobrahon sa sulod sang balay para nga makalikaw sa interruption kag para sigurado naman nga maka-relax ikaw kung matapos mo na ang pag-review. Yari ang mga importante kag praktikal nga mga pamaagi agud makakinot sang tubig. Sa kusina, magamit sang yahong o kon labador sa paghugas sang mga ulutanon o kon prutas. Magdesignar sang baso o kon water bottle agud gamiton sa bilog nga adlaw agud indi magsigi panghugas sini kada matapos ang pag-inom. Kung aksidente nga may nahulog nga ice o kunyelo, hindi ini pag-ihaboy. Sa baylo, ibutang ini sa mga masitera sang tanom. Kung may bilin man nga yelo o kung tubig sa baso nga ginimnan, tipunon anay ini sa balde, agud ibunyag sa mga tanom antes hugasan. Kabombo, yari ang pwede mo himuon agud makakinot kita sa paggamit sang enerhiya. Kabombo nga motorista, paano ka bala mag-apply sang preno o kon brake kung nagamaneho? Likawan ang golpeada nga pag-accelerate kag pagpreno. Ang golpeada nga pag-accelerate kag pagpreno, ang sara nga makakonsumo sang gatong tubtob 3,700 pesos kada bulan. Samtang, makakinot ka naman sang tubtob 200 litros sang gatong kada bulan sa imo salakyan kung matawhay ang dalagan sang trapiko. Gani kung ikaw magmaneho, smooth and easy lang kabombo. Dako bala permi ang imo balayran sa kuryente bisan abi mo. Malaka man lang kamo nagagamit sang appliances? Basi may vampira sa inyo balay. Hindi ini vampira kaangay ni Dracula nga nagasuyop sang dugo. Ini amo ang vampire power. Madamo nga mga appliances kaangay sang gadgets, chargers, microwaves. Kagiban pa, ang nagakonsumo sa gihapon sang phantom energy bisan naka-off na apang nakasaksak pa. Gani siguruha nga na-unplug ang appliances. Kung wala na ini ginagamit, magluwas nga likaw sa disgrasya, makinot pa sa bulsa. Mas nanamian bala ikaw magtuon sa balay ipaanggid sa eskwelahan nga madamo ang tawo? Isa ka panugyan para epektibo ang pagtuon sa balay, amo ang pagpangita sa designated area agud nga matiniran kung ikaw nagasulat, nagabasa o kung nag-review. Pwede man nga lamesa sa kusina o kung sa desk sa sang inyo nga balay, pero hindi gid magigda sa imo nga katre samtang nagatuon. Ini bagod nagakatemptar gid ikaw nga magpiyong-piyong, tubtub nga dalayon na ikaw nga matulugan. Siguraduha man nga malimpyo kag organisado ang lugar nga imo ginatun-an. Siguraduhon nga matinlo kag maayo ang kondisyon sa mga appliances pareho sang electric fans kag air conditioners. Kung puno sang yabo ka mga ini, mas mabudlay sila mag-function gani mas madamo nga kuryente ang kinahanglan para makahatag sang pareho nga kabugnaw. Halimbawa, ang electric fans tinluan ang mga blades kag grill para mas mabaskog ang hangin. Sa air conditioner naman, tinluan ang filters kag i-check ang refrigerant para hindi mauyang ang kuryente kag mas mabugnaw ang hangin nga ginabugas sini.
off ang suga sa wala ginagamit nga lugar. Patsyon ang suga sa restrooms, pantry, hallway o kon meeting rooms kung wala sang tawo. Mas makinot inis sang sa pabayan lang nga nakabukas ang suga sa bilog nga adlaw. Ano bala ang dapat tandaan sa tion nga magbiyahe agod mangin hassle-free ang bakasyon? Yari ang pila ka mga tips. Una, i-check ang health kag travel alert sa napili nga mga lugar. Ikaduwa, magpili isang safe nga accommodation. Mag-research ka magbasa sa mga reviews sa napili nga lugar antes mag-book. Ikatatlo, siguraduhon nga may nagagana nga mobile phone. Ang tanan nga mga upod agod mangin mahapos ang komunikasyon sa tion nga madula o kung kinahanglan nga magbulagay sa dalan. Be prepared in case of emergencies. Siguraduhon nga may backup nga emergency plan nga may medical reimbursement sa tion nga may maospital bangod sa aksidente. Sini nga panahon sang tag-ilinit, delikado ang sunog ilabi na sa sulod sang panimalay. Gani safety first ka bombo, ilabi na kung ikaw ang nagaluto sa kusina. Siguraduha nga nahamtang sa mabugnaw kag well-ventilated area ang LPG tank kag indi masilakan direkta sang adlaw. Ang sobra nga init makapataas ang pressure sa sulod sang tangke nga mahimo magresulta sa aksidente. Tsekyaron ini kung may tagas kag ipalayo sa kalayo. Magamit sang electronic power strips o kon extension sang linya sang kuryente agod ma-expand ang mga outlet sa imo balay o opisina. Ang electronic power strips nga ginatawag man surge protectors sarang pa makaproteher sa mga sensitibo nga electronic devices sa mga voltage spikes. Makabulig man ini sa pagkinot sang kuryente bangod ang paggamit sang extension ang makabuhin sang phantom loads. Sigurohon man nga naka-off o naka-unplug ang extension kung wala na ini ginagamit. Hindi ako ne. Kada 39 segundo, may isa ka tawo nga nagakabiktima bangod sa paggamit sang computer. 8 ka milyon sa kada tuig ang ginaatake sang hacker. Likawan ang mangin isa sa biktima, mangin mahinalungon sa mga ginapanghatag nga impormasyon, protektahan ang kaugalingon, paggamit sang internet pasangkaron. Paano ba lamang kalikaw sa aksidente sa dalan? Yari mga tips nga dapat tandaan sa tion nga nagamaneho. Una, likawan ang masaming nga pagsaylo sang linya. Ang swerving o kon pagsaylo sang lane sa isa ka delikado nga maneuver nga masami ginatunaan sang bunggo anay. Kung himuon ini, siguraduhon nga may bastante ang oras kag espasyo. Ikaduha, i-check ang blind spots. I-check ang mirrors kung clear ang alagyan. Magbalikid o kung maglantaw sa nagaagi sa ibang nga anggulo agod makasigurado nga maathag ang alagyan. Ang responsable nga driver ang masaming nga handa sa anuman nga aksidente. Kabahinas ang pagkaresponsable ang pagkuha sa nga insurance agod masigurado nga may peace of mind sa dalan. Kung mahimo pa lang i-upgrade ang ginagamit mo nga bumbilya sa LED lights. Nagadamo na sa karon ang mga panimalay nga nagagamit sang LED lights bangod magluwas nga matahom ini tulukon. Kag mas barato, mas makinot man ini sa konsumo sang kuryente kaysa sa mga halogen bulbs. Ang LED bulbs at 25 times nga mas nagalawig kaysa incandescent bulbs kag 80% pa ini nga mas makinot sa enerhiya. Kung nagabiyahe, dalang salakyan, planuhi ang ruta, kag tingbo ng mga malipot nga ruta, kag isahon na lang, agod makakinot sa gatong. I-schedule ang biyahe nga off-peak hours para ma-minimize ang inoras sang idling sa traffic. I-practice ang carpooling kung mahimo pa lang para mabuhinan ang numero sa mga salakyan sa dalanon. Ang kasubo kag depresyon ang hindi pareho nga balatyagon. Ang depresyon ang hindi gulpiyada lang nga nagakatabo sa isa ka tawo. Masami man nga ginakabig sa mga tawo nga depressed ini bangod sa kasubo nga nagakabatyagan. Ang kasubo, temporaryo lang nga nagakabatyagan sang tawo kag masami nagadugay sang pilalang kaadlaw. Samtang,
Makabig naman nga nag-experience ikaw sang depresyon kung masobre na sa 3 ka bulan nga nagabatyag ikaw sang kasubo. Importante nga mahibaluan ang mga naga-trigger sa nga mga balatyagon agud nga mahibaluan kung paano ini nga bulngon. Paano ipabilin nga matinlo ang ginakaon nga mga prutas kag utan? Dapat nga regular ang paghugas ng kamot nga may habon sa sulod sang 20 segundos bag-o kag pagkatapos mag-uyat sang anuman nga butang. Hugasan sa maayo mga prutas kag utan gamit ang tubig bago ini kaunon o kun isimpon sa ginaluto nga pagkaon. Likawan nga maggamit sang habon o kun bleach o kun anuman nga kemikal sa paghugas sa mga ini. Lutuon sa maayo ang mga utan agud mapatay ang mga mikrobyo nga nagatapik diri. Kung ikaw may ubo o kun sipon, mas maayo nga itugyan na lang sa iban nga miyembro sang pamilya ang paghanda sang pagkaon agud malikawan ang cross-contamination. Kabombo, yari ang pwede mo himuon agud makakinot kita sa paggamit sang enerhiya. Nagagamit ka man bala sang water dispenser sa imo balay o kun opisina? Ini nga kagamitan ang isa sa mga appliances nga mahakog magkonsumo sang kuryente. Ang paggamit sang dispenser nga may capacity nga 630 watts ang mahingo makadugang sang tub-tub sa 600 pesos sa imo electric bill. Gani para makakinot sang kuryente, ipasiguro gid nga ma-unplug ang water dispenser sa imo balay ukon sa opisina kung wala na ini ginagamit. Yari ang mga simpleng nga paagi agud makakinot sang tubig. Tinguba ang mga lalabahan kag tinguba man ang pagpanglaba. Ang pagpanglaba sang isa ka bes sa isa ka semana ang nagakinot sang nagalabot sa 50 litro sang tubig. Kung nagagamit sang washing machine, iset ini sa mas manubo nga wash cycle. Makakinot ka na sa tubig, makakinot ka pa sa enerhiya. Hindi pagpunoon ang refrigerator. Kung sobra ang unod sang fridge, mabudlayan ini nga mapabilin ang tugnaw, nagahinay ang airflow kag mas madamo nga kuryente ang kinahanglan. Ipabilin nga matawhay ang unod kag painon ang mainit nga pagkaon antes ibutang sa fridge. Kung nagaluto ka sa kusina, ipasiguro nga husto ang kadakuon o sukat sang kaldero, kasirola o kalaha sa burner nga ginagamit sa pagluto. Makabulig ini para malikawan ang pag-awas sang kalayo sa kilid kag para mas madasig nga maluto ang pagkaon. Sa sili nga pamaagi, makakinot ka sa konsumo sa gatong kag makapamag-an man ini sa mga galastuson. Panugyan na rin sa eksperto kung kwarta ang paghambalan. Apesar limitado ang imo abilidad nga mag-invest, ang gamay nga contribution sa investment accounts ang makabulig sa imo nga maggamit ang earned money nga Celebrating 60 years of media excellence. 60 taon sa paglilingkod. 60 taon sa katotohanan. 60 taon sa pagtindig kasama ang sambayanang Pilipino. Ito ang Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Your trusted source of news and information. Basta Radio Bombo! Good afternoon sa inyo tanan mga kabombo. Maayong hapon gid. This is Tita Regine. Salamat sa grasya ni Lord. We are back again. Kag magkaupdanay na naman kita sa sininga hapon. Kumusta na kamuda? Kumusta na ang life ninyo dira? Kumusta naman ang mga kasaysayan ninyo? Damo gid ang mga nagkalatabo the past few days. Pwede mo share? Pwede gid maka-email sa bombo_iloilo@bomboradio.info or write your stories. Pisani and then ipadala sa kahapon lamang program DYFM Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Maple Street, Iloilo City. Sa tanan naton yung mga KLP lovers out there, sa mga letter senders naton, maayo nga hapon gid sa inyo tanan. Balikay kita agud nga mag-enjoy na naman sa mga istorya nga aton diri pagabasahon sa inyo, kag we hope we can bring you or we can share with you more stories sa nga hapon sa aton nga pag-updanay. So, let's start with this song nga ako nga igapabati sa inyo tanan as I welcome you back diri sa kahapon lamang program from Edgardo Miraflor Jr. and Jasmine Getoslao. Someday, when I am king,
Good afternoon, and this is Tita Regine. Welcome sa Kahapon Lamang program. I can't claim it as my birthright, but my cap will be my crown. The broom will be my scepter, and the stool will be my throne. The doves will be the horses with the prince and princess of her own. The shack will be a castle, and a kingdom we'll call home. We don't need the red carpet in our humble royal ball. We'll be rulers in our slippers, dancing in our wooden floor. In our simple regal banquet, let's forget the silver spoon. Promise I will cook your favorite, and we'll dine under the moon. Please hold on, my queen. Soon we'll live the dream. In a different realm, my fate will change. It's more than just pretend, 'cause in our hearts don't bend. You and I will reign someday when I am king. We don't need a bed of roses, the curtain is a purple robe. My arms will be your mattress, I'm your blanket from the cold. In our rags we'll look majestic as we lord our little world. Our love will be our treasure, more than all the pearls and gold. We have fought so many battles to earn a palace in the sky. You have been my shield, my armor, and you never left my side. Now it's only fair, my lady, that I will give you the life, the one that you deserve, and the one that we're deprived. Ooh, please hold on, my king. Soon we'll live the dream. In a different realm, my fate will change. It's more than just pretend, 'cause in our hearts don't bend. You and I will reign someday when I am queen. Please hold on, my queen. Soon we'll live the dream. In a different realm, my fate will change. It's more than just pretend. 'Cause in our hearts don't bend. You and I will reign someday when I am queen. Beautiful song, diri sa Kahapon Lamang program. That's Edgardo Miraflor Jr. and Jasmine Gatuslao. Ako naman si Tita Regine, kag ini ang Kahapon Lamang program on a Thursday. Alas 2:23 ang atong oras, diretso kita sa atong first story sa sining hapon, nagalin sa kay Lolo Dencio. Dear Inday Regine.
Inday, maayong hapon sa imo. Kag sa tanan nga manugpalamati sa imo bantog nga programa kahapon lamang. Inday sa matuod, ang babayi amo ang manunulay sa lalaki, kay amo ini ang ginhalinan. Si Eva, ginsulay niya si Adan. Puwera lang sa maayo nga babae, kag depende man sa lalaki kung magpasulay sila. Ako Inday, damo nga sulay ang naagihan ko, pero wala gid sa nakatandog sang bandera sang bataan. May ara isa ka negosyante, madugay na kuno, nga kursonada ako, galing suplado ako, isnabero pa. Isa ka bes, ginhagad ako nga manyaga sa restaurant, nagupod ako, natingala ako, kay isa ka hotel ang gindalan sa akon. Namangkot ako, hotel man ini, baratahon nga hotel sa Moriones, Tondo. Ano may restaurant dira? Sila niya upod lang bala, makita mo karon. Nakibot ako, isa ka kwarto. Hambal niya, hulat ka lang kay nag-order na ako. Manuktok na sila, maligo pa ako. Pagwa niya sa shower, gahublas siya. So pamangkot ako, o ano, diin ang unahon mo, panyaga o kun ini. Dalaha ko sa akon Inday, kagin lips to lips ako. Baw Inday, dumahunos ang paginhawa ko. So ginpahigda ako ay may ginpanghimo akon ano-ano, silingatan awunta. Kung hasta diin ang paghimo? Kumbalyan eh. So ang bakoy na inay lang bala. Gusto ko tani may suspense, nadulaan ako gana. Gulpe, ka lang yung naghubad, nalawayan ako, daw paka kang ginpanitan. Gali ha, hambal niya. Dalauba sang ako niya pantalon. Mawaging kuot niya ang flagpole sa bataan. Lalo mga ano naman ini. Inday, ano mahimo sa maluming nga lalaki sa nagabaling nga so nga babae. Inday, jotay lang matumba ang bataan. Maayo lang minunuktok ang order niya gali nga panyaga. Ginbirahan ko kaon. Hambal niya, hulata ako, mabaka lang ako soft drinks. Pagabot niya, tapos na ako kaon. Pagabot niya, ay, nag-unagid siya, hambal niya. Sabat ko, gutom ako. Kaon ka lang kay mabakal ako sigarilyo. Inday Regine, nagpanago ako sa simbahan sang Tondo. So, ari pagid, may hinablos ako sa pakaisa, lalaki siya, namiyesta siya upod sang iya asawa. Taga-Bacolod sila. Madugay na sila nag-upod, pero wala siya bata. Ginpakilala sa akon. Hambal niya, kagwapo gali sang tiyo mo. Ano, wala ka pa asawa? Sabat ko wala. Amo na nga itsura mo, wala gid sang gindagit. Sabat ko, damo, pang salaguron ko. Bispera sang fiesta, nag-ihaw ako manok, nagbulig siya. Ambot Inday, kung hungod niya nga magsulob sang short pants nga halog, so samtang gabulig siya, nagwa ang iya bayad. Mga terms mo pala, Lunensyo. So nakita sang hinablos ko, ginhutikan ako. Nakita mo ang bayad sang asawa sa hinablos mo? Sabat ko, pabay idra, kalaw ay man sina, do batikulon nga pinihak. So nagarakhak ang hinablos ko. Siguro nahangpan niya, nagtindog siya. Siling sa hinablos ko, ginpakita sa imo. Sabat ko, damo na ang nakita ko sa beer house. Isang gabi, nakibot ako, naghulid siya sa akon. Namangkot ako, maano ka? Naghutik siya sa akon. Tiyoy, mahimo kita milagro. Balaan mo, masimba kami para makabata ako. Basi may hihatag ang inyo nga patron. Dalaha ko sa akon. Naghutik ako sa iya. Respetohon mo ang imo bana. Kag hindi mo pag-umiron ang amon nga patron sa kabutigan. Nagwa siya, kag pukawon ang iya bana sa pagsimba. Natingala ako,
way na sila nagbalik sa pagpanyaga. Ari pagid, lain nga pagsulay. May amiga ako. Sa akon, way malis siya kay ti amigohay kami isang iya nga bana. Natingala ako kay may bana siya, tapos ako permi ang ginaupod niya, kag permi siya gatawag sa telepono, nga waay man mga pulos ang ginaistorya. Kung kaisa natak-an ako kay disturbo sa obra ko. Isa ka bes, nagtawag siya. Updan ko siya kuno makumpanyar sa napatay nga kumare niya. Hulaton ako sa plaza sang molo. Nagpasugot ako. Natingala ako, gapagwa na ang patay sa simbahan, ang nagakumpanyar masigsakay sa service nga jeep, ginhagad ko siya. Siling niya, mataksi kami. Sabat ko, kalayo, ayawan ka karon sa pamasahe. Inday, diri ang lubong sa haro sa Green Garden. Susakay kami sa taxi, sa front seat siya, sa likod ako. Nakibot ako. Kaya ang hambal niya sa driver, sa isa ka-mall kuno kami, makadto sa may Mandurriao. Di pagabot namon, dito sa mall, namangkot ako, siling ko, may baklon ka? Sabat niya, matanaw kita sini. Sa pensar ko, tumalain ini. Sakay siya sa escalator. Paglambot niya sa ibabaw, dayon ko panago kag magpauli. Ti Inday? Ako subong sa sobrang alikaw sa pagsulay, ako? Nagbayo ako sang salong, inainday ang hurubaton sa mga tigulang sang una kung wala ka asawa o kung bana. Maano ka? Mabayo sang salong. So inday hasta na lang diri. Salamat ang tagpadala. Lolo Dencio. So which means nga determinado kag ijalo nga hindi gid pag-isurrender ang bataan. So bisan ano nga mga pagsulay, wala gid nag-work sa imo. Ay nako. Sige, Lolo Dencio, salamat gid. Kumusta ka na dira? I hope okay gid when health is concerned. Salamat sa another sharing diri sa KLP. It's 2:31. Magapanumbalik kita with more stories. Kaupo ninyo si Tita Regine. Yari ang isa ka praktikal nga paagi agud makakinot sang tubig. Sa pagluto sa kusina para sa sulod-anon, mas maayo nga steam na lang ang mga vegetables sa baylo nga pabukalan agud jutay lang ang tubig nga gamiton kag ma-preserve mo pa ang nutrients sa mga kaunon mo nga veggies. Ini nga pahanumdom ginadulong sa inyo sang Flow Water Resources Incorporated, watering the seeds of progress. Batuan ang climate change. Magamit sang bag nga pwede magamit sang liwat-liwat agud mabuhinan ang plastic bag nga ginahaboy. Bangod dinhi nagatugas ang greenhouse gases. Ikaduha, hindi masumi magamit sang computer. Kung 4 ka oras lamang sa isa ka adlaw ang imo nga paggamit sang computer, makabuhin ka na sang carbon dioxide emission nga 83%. Ikatatlo, kung malapit man lang imo nga kaladuan, mas maayo nga maglakat o kung magsakay na lang sa bike. Magluwas sa makakinot ka na, mabuhinan pang polusyon nga nagatugas ang climate change. Yari ang isa ka praktikal nga pamaagi agud makakinot sa paggamit sang tubig. Pag-usar liwat sang tubig. Kolektahon ng tubig nga gingamit sa pagpanglaba o kung ang tubig nga nagatulo gikan sa aircon. Pwede mo ina magamit sa pagpanglimpyo sa salog, pagflash o kung pagbunyag sang tanom. Ang tubig nga abi mo wala na pulos, pwede payagali nga makabulig sa imong palibot. Limitahan ang pag-charge sang devices. Balik kita diri sa kahapon lamang program, and before kita mag-proceed sa aton nga next story, ginakall ko lang attention ni Trinidad sang Colasi Ahoy. Ma'am Trinidad, ma-interview ako sa imo ha sa sininga Saturday. So palihog kadto ikaw diri kay dumalay-layo pa ang imo nga halinan. So kabay nga makahalin ikaw idira early kay makaabot ikaw diri sa estasyon sa Bombo bag-o mag alas 2 sa hapon. And before kita nga magsaka diri sa station, palihog na lang pa Xerox ang imo nga ID, 2 ka kopya. Salamat gid.
sa kay Ma'am Trinidad Sangcolasi Ahoy ang ato niya winner last week. So ari na kita sa sulat ni Neneng Niela, Dear Tita Regine. May God guide you always, also sa mga mahal mo sa buhay. God bless din sa mga reporters ng DYFM Bombo Radio. Medyo madalas ang liham ko sa iyo kasi magpapacheck up sana ako sa mata. Maraming pasyente kaya scheduled ako sa August 4. Dumaan pa ako sa SSS sa Molo. Nagpa-update ako tuwing birthday ko. Tita Regine, ang ikukwento ko ang kalagayan ng magulang ko. Si nanay sakitin. Ang kanyang sakit hindi para sa doktor. May lahi sila nga serwano. Si lolo, tatay ni nanay, patan nga managbulong. Ang gasapi sa nanay ko, matapang. Kung magalit si nanay, hindi kaya ng lalaki. Kahit si tatay, kung may katabi, si nanay, sinasabi nila, kaibigan, tama na. Maumbawan si nanay. Bata pa sila, nailo sa nanay. Kaya ang bunsong lalaki, 1-year-old, napatay ang nanay nila. Ang nanay ko nag-alaga sa kapatid niya. Si lolo, laging umaalis. Sinusundo si lolo ng kamag-anak ng pasyente. Malayo nga lugar, tabok dagat. Pag umalis si lolo, may sinasabi, bantayan ninyo, mga anak ko. Wala man makita si nanay kung sino ang ginabilinan niya. So, bali nanay, may nagaharana kuno sa ila. Wala man nakulbaan si nanay. Sila nga magkapatid, 8. Si Bado, si Dating, si Senti, si Romana, nanay ko, Tonya, Tarsing, Isoy at Anoy. Ini sila patay na. Pasunod ina tita, subang si Bado, agot si nanay. Ang 3 kalalaki, may mga asawa na, kaya 5 sila gapangabuhi, kasama si lolo. Alam ni lolo kung ano gakahanabo sa iya mga anak. Gapuli gid si lolo sa kwento ni nanay sa akin. Tita Regine, noong buhay pa si Anoy at pinsan ko si Ino, manugbulong ina sila. Si nanay lagi ga masakit kasi ayaw niya tanggapin nga mangin manugbulong. Kaya sabi ko sa tiyo ko at pinsan, akuin na lang nila. Tutulong ako sa mga galastuhan. Hindi nila pagilabdan si nanay kay tituig-tuig, ginahandaan nila ina. Daming hamatang, may orang, banag, sa ilog ina ginakuha, may baboy, manok, puso. Ang lukay himuon puso, butangan sang bigas nga pilit at lutuin. Nang buhay pa si nanay, ginasabwagan kami kabalas, pati si nanay tinatamaan. Alam ni nanay, may nagkasakit sa kapatid niya. May tiya kami, nagbakasyon sa Mindanao. Daw niya nagkasakit. So, isa ka bes, wala kami sa bahay. Kung magtrabaho si nanay, ginadala kami. Kung sa mga kapatid niya magtanim ng palay o kung magabot sang sabod nga palay, tapos tanom, mapuli na kami. Siguro mga 4 p.m. Bigla lang si nanay kinurog at nahimatay. Nang maumpawan na, sabi sa akin, Neng, dali-dali, si tatay mo na disgrasya. Kulbaan ako, sabi ni nanay sa akin. Tita Regine, si tatay, nahulog sa lubi nga ginasanggutan niya. Ang kataason sang lubi, 15 kapapa na palay ang paklang sang lubi. Wala siya nakuhaan malay, hawak pa niya paklang kalubi. Nag-isip, paano siya matupa sa duta nga hindi siya mabali. Sa isip niya, 2 katikad ang matupa sa duta nga tindog. So dala niya ang paklang sa duta.
Tita, hulmahon ang duwa katikod ni tatay sa duta. Ang trabaho ni tatay, mananggit ti tuba. Tuba ang binuhay ni tatay sa amin. Gwapo ang tatay ko, maalwan, daming manok. Pag may paryente nga makadto mangayo manok, hatag. Tiambal ni nanay, ginpangatag mong manok, way kita balabugas, ginapangatag mo lang. So ganun ang tatay. Tita Regine, sa edad ko na 84, umiiyak ako. Nananabik ako sa kanila. Hindi ko na ibigay sa kanila ang mga masarap na pagkain kasi noong wala pa akong trabaho, bago sila umalis, nang may pera na ako, wala na. Kung saan man si nanay at tatay, mahal ko kayo. So magandang hapon, Lola Amparing, Lolo Dencio, Mr. MSS, Mia, Ningnet, Nay Flor, NB, lahat sa inyo. Ako ang kubos nga letter sender. Tita, salamat sa pagbasa. Gumagalang, Neneng Niela. Neneng Niela, salamat yun sa pag-share mo diri ang natuhoy sa imo nga mother. Well, bisan sino man siguro, no? Every child would always long sa iya nga mga ginikanan. So regardless, pila na ang edad sa isa ka tawo, kung madumduman nila ilang mga ginikanan, especially kung tama sila kapalangga, kag tama man nila kapalangga ang ilang mga ginikanan, bisan nga madugay na ang mga tinion nga nadula sa ilang mga ginikanan sa gihapon nagatulo ang luha. So just like you're already to 84, but every time nga ma-remember mo ang about sa imong mga ginikanan, nag-shed ka gihapon sang tear. Anyway, salamat gid sa liwat and keep on sending more stories diri sa KLP. Oras naton, it's 2:41. Magapanumbalik kita with more stories para sa inyo diri gihapon sa Kahapon Lamang program. Kaupo ninyo si Tita Regine. Yari ang mga simple nga paagi agon makakinot sang tubig. Kaayuha ang mga taga sa tubo ukon hose. Hindi tanan nga taga sa mahapos kagilayon nga makita tungod ang mga tubo ukon hose ang nakalubong sa duta ukon semento nga bahin sang balay. Kung magsigi ang mga tagas nga ini, mahimo nga magalabot sa 10,000 ka litro sang tubig ang mausik sa isa ka tuig. Maggamit sang leak detection tool ukon magkonsulta sa mga eksperto kung may pagpangduwa-duwa nga may tagas sa mga tubo sang tubig agod ini gilayon nga makaayo. Sa eskwelahan, ang pag-practice ang good manners and right conduct ang makabulig sa paghimo sang positive, respectful environment para sa pagtuon. Nagapakita ini sang pagtahod hindi lang sa mga manunudlo kundi mangin sa imo mga classmate kag sa school community. Mag-abot sa eskwelahan on time. Ang pag-abot sa 2:42 ang atong nga oras. Diri kita sa sulat ni NB sang Iloilo Province sa Tigulo. Just imagine. Dearest Tita Regine. Hello, my friends. A blessed warm afternoon once again. Tita Regine, all staff and members of Bombo Radio Philippines, my fellow episode writers, active KLP lovers, and all added listeners. How sweet you are to me, my dearest children, the blood of my blood and the flesh of my flesh. I don't care what life may be, yet I promise never to leave you. Forever we'll be together. Amudya ang kasami naton mabatian nga para nambiton sa nagapalangga nga mga ginikanan sa ilang mga kabataan. Ano? From the start of conceiving sa isa ka inahan, may kinabuhi na ang fetus sa iyang tiyan. Umpisa na ang iya paghalong kag pagpalangga nga ang lapsag sa maayo nga kahimtangan. Siyam ka bulan nga pag-antos, pagtuson,
Kagkaisa ang bata nagahiwasa nga makakita sang kasanag sang kalibutan. Mayad lang kung ang pagpakatawo sang bata mahapos nga hindi kaayo mag-antos ang iloy sa pagpasakit sa 12 oras, isa ka adlaw o kung isa kag tunga. Kalambanan gid nga mga iloy nagahibi, nagaluhod, nagahiyod sa pagpasakit. Samtang may dia nagapanaw-panaw, sige hikap sang tiyan, sige hilot-hilot sang balikawang, nagapanganduhoy, nagapangamuyo nga hindi siya pagbabayaan ni Lord, nga malampuwasan niya ang amo nga talikala. Puwerte man ang iya nga struggle with prayers, pero daw sa hindi narugid masarangan ang kasakit nga iya nabatyagan, kag haros masurrender na gid siya sa aton Ginoo. Amo dia ang aton obserbahan nga pasos sang aton mahal nga mga inahan. Kay summer man, sadto nga panahon, nagbakasyon ako. Kay ginpabulos ako sang akon magulang, magbantay sang bayaw namon, nga manugbata sa ikaduha nila nga anak sa hospital. Ginbuslan ko man, kag akon gid nasaksihan. Ang mabudlay niya kahimtangan sa pagpasakit. Hindi, Tita Regine, madrawing ang nawong nga nagakinuriit. Maskin daw ano pagali ikaw kagwapa, nagaraway dulang ang imong hitsura. Ginambalan ko siya nga hakson si Lord. Pangayo sang kapatawaran sang imong mga kasalanan, kag mangayo sang iya santos nga kaluoy. Buligan niya ikaw nga mapatawo mo na ang imo nga lapsag. Kag ako, nagsigi man ka pangaliya sa Ginoo. Continue ang akong pagrosaryo sa iloy sa kaluoy nga panabang. Kag abi mo tita, waay daram na, nagyami akong suruk-suruk, ginpamahulay kag nagsururo ka. Natingala akong bayaw, waay man ako iba nga nakaon, waay man nagsakit ang akong busong, insa amutana to ang ginbatsyag ko. Hindi ayhan, sa sobra ko nga kabalaka kag nervyos, kahadlok sang iya nga pagpasakit, ginpahanuhutan ako sang raming. Kaluoy kag pag-ampo nga matawhan ron siya. Hambal sa magulang ko, ay manti mo nga manugbantay, ikaw patanang una nga nagbatsyag, do ikaw pang manugbata ba? Pag uli to, doongi lang ako di ka bayo kag pagkaon. Ay, ginkaluyan man ni Lord. Igo lang ako nagtalikod, kag natawo ang bata. Ang iya abibana nga utod ko, nagpa-treasure pa sa amon nga humay. Nakaginhawa man ako sa malawig, nagtangra sa langit, pagpasalamat sa Diyos. Just imagine. Pagkatapos ang bata, umpisa na ang iloy sa pagbatiti, pulaw bugtaw sa pagpadedi, pag-ili-ili kung siya maghibi, pagpailis kung siya mangihi. Mapilahan ka bulan, ang bata maghapa, magdahog, magkamang, magtakang-takang, mga lubaybay, hasta nga magpanaw. Kagdayan ron ikaw, gakadarados mo, sa paglagas kay basi makadus mo, makabunggo, masiit, maipit, mahulog, kag iba pa. Sobra nga paghalong sang iloy sa anak. Kung sa pagkaon duman, maskin laswa lang ang mahimo sang ginikanan, ginapasulabi gid ang gatas kag iba pa nga pagkaon sang anak. Ginatudloan sa paghambal, pagbasa, pagsulat, kag sang maayo nga pamatasan. Kung sa pag-eskwela, amo gihapon. Maskin nagasikad lang ang amay, nagapanglabada ang iloy, pero ginaantusan dya tanan para makatapos sa pag-eskwela ang anak nga ginapalangga. Makatapos pag-eskwela, makakita sang obra, mag-put up sang ila pamilya. Hamak moran nga sakripisyo sang ginikanan, makapahuway-huway ron kung magminyo na ang ila kabataan. Just imagine. However, in return sa mga urihi nga tubo subong, may kabataan pa nga daw sandaro ng hawod sa ilang mga ginikanan. Nga ang ila kagustuhan, amugid ang matuman.
Makabatas pa magpasipala sa ginikanan kung hindi mapagustuhan. Maakig pa kung hindi mahatagan sang kwarta. Luwas nga hindi pagid masugo o kung makabulig sang household chores kay gusto lang permi maglakwat siya. Insa bala, may mga kabataan nga daw ay kabaraslan sa pag-atipan, pag-antos, kag pagpalangga sang ilang mga ginikanan. May mga kabataan nga daw ay kabalaka, kaluoy, kag pagdumdum sa mga katigulangan. Ay ti, paano dulang kung amo manran ang himuon sang ila kabataan kung sila na ang magtigulang? Makaharanusbo ang mga krimen subong nga nagakaratabo. Ang pagpinatyanay, pag-unay patay sang anak sa amay, pag-unay patay sang hinablo sa tiyo, sa mag-utod, magpakaisa. Bangod, ginsakyan sanda sang panulay. Waay makilala sa aton mahal nga Diyos. Waay nahadlok sa paglapas sang kasuguan sang Diyos, nga dili ikaw magpatay. Kanugon kadyang mga kabataan, nga nagtaralang sa pagsubay sa mataro nga banas, pakadto sa kahimayaan. Kanugon, nga hindi sila kahibalo mag-repay sang goodwill nga ila gina-enjoyan nga kahilwayan, gikan sa ilang mga ginikanan. Just imagine, sayang na sayang talaga. My dear parents, let me touch your feelings and thinking now. As soon as possible, we need to teach our children very well. You shall teach God's word to your children. When you sit in your house, when you walk by the way, when you lie down, and when you rise up. When an adult wants to impart important information to a child, it's often best related in a story because it is more easily understood and enjoyed. Telling children the stories in God's Word is especially crucial because the Bible's enduring truth can shape the character and show some consequences of actions. 1 Corinthians 10, verse 11. Tiny seeds of faith can be cultivated in fertile soil and help children to see how God has worked in the lives of His followers throughout history. Bible stories also show how God is intimately involved sa aton nga kabuhi sa pang-adlaw-adlaw nga tanan. Ang aton nakita, God do for us and what He has done for His people throughout history must be passed on to the next generation. Deuteronomy 11 verses 1 to 21. Their future depends on it. Teach your children very well. So tell me the story of Jesus. Write in my heart every word. Tell me the story most precious, sweetest that ever was heard. By Crosby. Hence, the character of your children tomorrow depends on what you put into their hearts today. Gani, kung mahimo, aton di ahinuktukan para sa kaayuhan sang aton kabataan. Before I forget, please hold your tears, for you might shed it when you hear these verses. A parent's home is always a child's home. But a child's home is not always a place their parents are welcome to stay. A parent's money is always for their children, but a child's money is not always set aside for their parents. A parent's wealth will surely be enjoyed by their children, but a child's wealth is not always shared with their parents. Sa mga kabataan, mga palangga nga anak, you need to love your parents while you can still, because in this world, there is no love more sincere than the love of your parents. At this point in time, let us give and take love to create a beautiful atmosphere of our good relationship with our parents and children. Surely,
Your true love begets a true love. Sa akon kalanupad, mga senior citizens, elders, kag mga ginikanan, since we have already done our best for our children, tungod waay sa aton sa may nagabato dya sa kalibutan nga aton subong ginapuy-an, tungod kita tanan, magabalik sa abo nga aton ginhalinan. Dapat kita hindi na magkabalaka pa o kung magka-problema of what will happen as we will feel nothing about praises and criticism anymore. The time to enjoy worldly life and hard-earned wealth is over. No more time to regret. Way na tiyempo sa pagbalikid sina nga mga malahalon nga pagkabutang. Nadumduman ko sang una ang amon mga ginikanan. Naghandom nga baklon ang 5 hectares nga katubuhan, lupa sa asindero, tambi sa amon purok. Ang magurang ko nga agriculturist ang naga-administer sang among nga asyenda. Dayon, nagsugilanon si nanay kag tatay sa asyendero nga baklon ang among nga lupa. Sa kondisyon, kung masugot sila, nga sang tunga lang anay ang una baydan sa among nga lupa, kay kulang ila cash on hand. Kaya ang nabili niya tunga, bayaran every cropping. Kung magsugot sila, himuan sang mawa, kasulatan or agreement, kag panotaryuhan. Pero ay magpabor ang asyendero. Apisar administrator sang ila lupa ang magulang ko. Gusto unta nila nanay and tatay nga loanan sa bangko. Nagsuggest akong manghod nga hindi ron magsigi palibog, magpa-stress. What we have now is more than enough for our survival. To eat, to spend, and to be happy, not to worry about the land you can't afford to purchase. Mayadman nga panugdaon. Hindi siya gusto maghasol pa ang amon mga ginikanan sa ilang pangidaron. Don't trade in your health for wealth. By working so hard, for money may not be able to buy health. Pera lang imo makonsum, 3 quarts of rice daily is enough, and you need only 8 square meters of space to rest at night. As long as you have enough food to eat and enough money to spend, that is good enough to live happily. Do not compare with others, but challenge them for happiness, health, enjoyment, quality of life, and longevity. Hindi ikaw magkasubo, magpa-stress about the things you can't change, about the things you can't buy because it doesn't help. It may only spoil your health. Be creative and cheerful about yourself, your own well-being, to look for your own place of happiness. As long as you're in a good mood and good health, think about happy things. Do happy things daily and have fun in doing, then you'll pass your time happily every day. One day passes without happiness, you lose one day. One day passes with happiness, you'll gain one day. In good spirit, sickness will cure. In a happy spirit, sickness will cure faster. In a high and happy spirit, sickness will disappear. Then try to learn to cherish the goodness around you, with your family and good people. And finally, you wish the best for the many, many years ahead. Good luck, good health, good times, and Godspeed. Excuse me, Tita Regine. Diyan lang anay kita kutob. Kag bantayan naman or bantayin naman ninyo ang sunod ko nga episode. Salamat ni Tita sang imo nga pagbasa. Kagabay pa ang leksyon nga akong gin-share, makatandog sa inyo hinahuna kag kasing-kasing to enjoy an earthly happy life in accordance with the holy will of our Heavenly Father. So more power sa imo program kag mabuhay kita tanan. May God bless us all. To you, Tita Regine, and your family. With love and prayers, in B of Iloilo Province. Well, as always, si Ma'am Inbi never fails ng maghatag sa atin sa inspirasyon.
mga something no nga makapahimo gid sa aton nga mag-isip-isip ang mga realidad sa aton nga kabuhi, ang aton nga relationships and everything that we do. Pero in tugid ang tanan nga ini nga mga guides nga iyang ginahatag kag gina-share diri sa aton. So salamat gid Ma'am NB, and yes, I acknowledge we still have mga about 2 episodes nga wala naton nga nabasa pero napadala mo na diri sa kahapon lamang program. We will find time para nga mabasa ina. Salamat gid sa liwat. Sa inyo man yung mga istorya dira mga kabombo, palihog na lang i-email ina sa bombo_iloilo@bomboradio.info, or you write your stories and then you send sa kahapon lamang program, DYFM, Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. I would also like to call the attention of Mr. Survivors ang Southern Iloilo. May message ako sa imo, may text ako sa imo regarding sa send mo diri nga story mo, nga luyag mo nga basahon naton this week. Palihog check sang imo dira nga cellphone, may text ako sa imo. Well, mga kabombo, also gina-remind ko ang aton nga winner si Ma'am Trinidad sa Kulasi Ahoy, kadto ka diri sa istasyon sa Bombo, bago mag 2:00 ang hapon sa ini nga Sabado, palihog pa Xerox sang imo nga ID, duha lang ka kopya. Salamat kid. Magasunod na mga dramas ang inyong gina-enjoy. Toyang Ermitanya, Provincial Jail, kag ang Dear Diary. Maraming salamat sa inyo mga kabombo, balikay kita buwas. Sa gihapon, ininyo nga alagad, si Tita Regine para sa kahapon lamang program. Salamat gid, good afternoon, and God bless.